Аймахтар үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги Анатолий Игнатьевич Чомчоев диэн киһиэхэ ыалдьыты кэллибит. Элбэх киһи билбэтэ буолуо, бу буоллаҕына Тёрден сылынараа өттүгэр атомнай электростанция Чернобыльга дэлби тэптэрбитигэр, ол онно ядерное загрязнениены, ядернай отходтары дьаһайбыт бүтүн штабы халайан олорбут киһи бар, саха дьонуттан. Анатолий Игнатьевич Чомчоев билигин Кэҥкэмэҕэ, тыаҕа, сибээһэ уонна уота суох сиргэ олохсуйан олорор уонна этэргэ диэри радиация туох баар кутталын, туох баар куһаҕанын барытын бэйэтин нөҥүө аһардыбыт киһи. Олоҕор кини үстэ рак ыарыытынан ыалдьанылар уонна ол ыарыытын эмиэ хайдах аһардыбыта хас биирдиигитигэр эмиэ интэриэһинэй буолуо. Киһи олоҕо барыта оҕо сааһыттан саҕаланар. Ол иһин буоллаҕына кини оҕо сааһыттан саҕалыаххайым. Оҕо сааһым диэн үксэ ити трудовойга ааспыта. Далыыр аттыгар, Далыырта сэттэ биэрэстэлээх сиргэ. Ол онно улаатан, онно ат миинньээн, хайаан эҥиннээн, холкуос мунньаҕар инньэ үс сааспыттан да, түөрт сааспыттан да сылдьыбыт киһибин. Уонна ол онно холкуостаахтары мунньахтыылларын истэ-истэ онно утуйан тахсар үһүбүн муостаҕа сытан. Оттон маҥнай интэриэһир интэриэһинэй буолуо арааһа туох эрэ билигин өйдөөбөппүн ол туох туһунан кэпсэппиттэрин даҕаны. Уонна 5 саастаахпыттан ат иччитэ буолан ат миинньэн өйдөөх баҕайы аты биэрэллэр эбит уонна ыһык отчуттарга уган бараннар ол аттарын үүрэн кэбиһэллэр. Мин онно ат иччитэ буолан онно тиийэр үһүбүн. Уонна тиийбитим кэннэ ол ыһыктары ылаллар. Ылан баран ат аты хабыалата түһэн игин баран төттөрү ыыталлар. Онтон кэлин биирдэ оннук сылдьан Далыырга чугаһаан истэхпинэ трактор ойон тахсыбытыгар атым соһуйан сиргэнэн туора ойбут. Ол онно чоҥочоххо сүүспүнэн түспүт этим. Инньэ гынан ол ат иччитэ буоларбын тохтоппуттар этэ. Онон кырабыттан ол үлэлии үөрэммит киһибин. Уонна Далырга оскуолаҕа киирбитим. Ол оскуолаҕа киирэрбэр онтон алтыс нулевой эҥин диэҥҥэ онно үөрэммитим. Ол оскуолаҕа саҥа үөрэнэ киирэ сылдьар кэммэр онтон Далырга олорор этибит. Онно Михаил Андреевич Алексеев кэлэн дьэ матасыыкылы үөрэтэн иҥиннээн уонна саҥа Далыр оскуолатыгар киирэн ол онно араас кабинеттары, биология, химия, физика кабинеттарын оҥороллорун ону баран көрөр этим. Уон баран оскуолаҕа киирэ илик этим ол саҕана. Тоҕо диэтэххэ ол трудовойга тан үөрэнэр оҕолор биһиэхэ кэлэн олорооччулар. Та диэбит диэн быытыка дигинэн биэстэ биэстээх дуу, хастаах дуу диэ онно быһыыта отучча буолан хонор этибит ол күһүн оскуола оҕолоро боҕо кэлэн. Муостаннан иҥэнинэн отой ол буһа ол буһа эҥин дуу туох дуу иҥин. Ол инньэ гынан кинилэри кытта барсан ол кабинеттары көрөөччүбүн эҥин кырабыттан. Михаил Андреевич ол Далыырга сылдьан оҥорбут куруһуоктарын барыларын өйдүүбүн. Уонна кэрийэ сылдьан почти барыларыгар ол үөрэммитим да үөрэммэтэҕим да иһин сылдьар этим. Аан бастакы куруһуок онтон мин өйдүүрбүнэн ол били матасыыкыл ыытар куруһуок этэ. Онно дьэ бары улахан эрэ оҕолору чугаһаталлар, онно биһигини матасыыкыл аттыгар да туруорбаттар этэ. Ол матасыыкыллаахтар этэ, хантан ылбыттарын билбэппин. Аны туран тыраахтыр ыыталлар этэ. Ол онно эмиэ биһиэхэ тыраахтырга чугаһаппаттар да этэ, уон баран тыраахтыр сыарҕата иһин олорсооччубут. Ол тыраахтыр сыарҕатыгар олорсоорубут, ону-маны гыммыта, көмөлөспүтэ буолабыт, хайыыбыт иҥин. Уонна киинэ көрдөрөр куруһуоктаах этэ. Уонна хаартыскаҕа түһэрэр барытын бэйэтэ ыытар аны. Хаһан бириэмэлэнэн иҥин ыытарын ото хатааһынаабап. Ити кэлин улаатан баран өйдүүрбүн. Онтон мин аҕам коммунист этэ ол саҕана. Ону били оскуолаҕа фронтовиктар элбэхтэр этэ. Онно улахан биир хаҥалаах фронтовик киһи баар этэ. Ол киһи куруук ол Михаил Андреевиһы быһа эттэххэ үөҕээччи. Эн бу өстөөхтөргө билиэ сылдьыбыт киһигин иҥин диэн. Ол иһин өр үлэлээбит Аадалыырга. Ону ол мин аҕам баран ону истэн баран аахсар этэ. Эн бу үчүгэйдик үөрэтэр киһини. ол-бу диэн холуннара сатаама, ол кини хоруйан түбэспит буолбатах эн диэн чэ инньэ гынан мин аҕам онто иһин авторитеттаах киһи этэ ол далыырга урут сэбиэт бэрэстээтэллээбит иҥин биир да кылаас үөрэҕэ суоҕа эрээри. Инньэ гынан ол икки сыл дуу хас дуу эрэ үлэлээбитэ. Оттон дьигинэн Илбэҥэҕэ эҥин дойдутугар үлэлии сатаабытын эмиэ үлэлэппэтэхтэр оннук үгүн. Онон ол хас да сиргэ көһөн үлэлээн баран ол Далыырга син основательно үлэлээбит. Уонна Далыыр оскуолата саҥа киирэн эрэр буолла. Ол онно бу манна Дьокуускайга кэлэ ити кэлин билэбин ээ. Манна кэлэн шафер ити кэлин институт космофизика директора буолбут шафертан ону көмөлөһүннэрэн ол кылаастары булаттаабыт эбит физика кылааһын, биология кылааһын, химия кылааһын онуоха дылы биһиэхэ туох да суох буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол хаамаһы сөбүлүүрүм диэн ол Михаил Андреевич көмөлөспүппүт ыйын кэннэ туохтара эрийтэрэр маннык динамо машина маннык баар ону эрийэбит ону эрийэн бараммыт били чаҕылхан оҥоробут маннык охсуһуннаран ону көрдөрөөрү дьэ Михаил Андреевичка көмөлөһөр этибит ону маны таһан иҥиннээн онно ол Михаил Андреевич үчүгэй баҕатык оннук билиҥҥи тылынан эттэххэ мотивация оҥорор эбэтэр ол матасыыкылга хатааһылатар иҥинниир дьоннук онон ол эппиккэ дылы төлөбүрдээх үлэбит хаччыннан буолбатах ол трактор ыархатыга хатааһылаан иҥин Ол онон ол Михаил Андреевы биһиги өһө билиир этибит. Ол онноор оскуола да киирэ илик оҕолор. Онтон 59 ту хас сыллаахха Михаил Андреевич Үөһээ Бүлүүгэ көспүтэ учууталлыы. Онтон биһиги ол нулевой кылааска эҥин эргэ оскуолаҕа үөрэммиппит. Биир этээстээх мас оскуолаҕа. Ол онно Пелагея Афанасьевна диэн миигин үөрэппитэ билиҥҥээҥҥэ дылы өйдүүбүн Чиряева. Чиряев ити аатырбыт учуутал ол кэргэнэ. Кини кыыһа Галяны кытта биир паартаҕа олорбуппут. Ону мин били ол трудовойта сылдьар киһи чернилэ бигин суох буолла. Чернилэ эҥин диэни билбэт киһибин. Оттон убайбар эҥин баар даҕаны ону буолуо да улаханнык ону аахайбаппын быһыылаах. Ону мин чернилэтэ суох кэлэбин, ол Галя чернилэлээх. Ону Галя чернилэтигэр отой маннык уктарым уктарбат отой кыыһырар хайыыр эти ону этэбин ол учууталлар эҥин отчестволарынан ааттаабатах киһибин били кырабыттан ол улахан дьону кытта үөрэммит буола Баһылай эҥин диибин. Ону оскуола холобура директора Баһылай Хаабыс диэн этэ. Ону мин куруук сылдьар бу кинини кытта ол холкуос мунньаҕар эҥин инньэ гынан бары Баһылай дииллэр бу. Мин тиийэммин Баһылай эҥин диибин. Ону инньэ диэмэ Баһылай Хаабыс диэ диэн. Тоҕо хаабыс буоллум, бэн Баһылай диэҥҥин буотта диибин. Ол курдук ол Балыгыайаны эмиэ Балыгыайа Бу кыыһыҥ чернилэтигэр уктарбат диэн хаһыытаан өссө үҥсэбин. Били холкуостаахтар хайдах аҥараллар да оннук аҥарабын. Уонна мэниктээһин эҥин диэ суох били онто уолаттар сорохтор мэниктээччилэр эҥин быһыылаан улаханнык наадыйбат этим. Дьоннук ол оскуоланы үөрэнэн үһүс кылааска тиийэн баран ыалдьан хаалбытым. Уонна вообще үөрэммэтэҕим ол үһүс кылааска. Онтон ол хаас хирурдар кэлбиттэрэ, көрдөрбүттэрэ муҥура ыалдьыбыт бу диэннэр ол миигин балыыһаҕа киллэрэннэр эппэрээссийэлээбиттэрэ. Онон үһүс кылааска ол хаалан хаалбытым. Үөрэммэтэх киһини хайдах таһаарыахтара төрдүс кылааска. Үһүс кылааска иккистээн Дүллүкэ киирэн үөрэммитим. Ол онно дьонум көспүт буоланнар. Инньэ гынан ол оскуолаҕа көһөн ынтах тиийэммин үөрэнэммин Дүллүкү оҕолорун эмиэ үчүгэйдик билэттиибин. Ону үксүбүт ийэм Дүллүкүттэн төрүттээхпин, инньэ гынан урууларбын дьэ онно билсибитим үчүгэйдик. Онтон Далыырга кэлэн төрдүскэ үөрэнэн бараммын бэһис кылааска Үөһээ Бүлүү үөрэнэ киирбитим. Ол Михаил Андреевич улахан оҕолорго куруһуок арыйар үһүҥүн диэн кэпсээбиттэрин иһин ол Михаил Андреевич ыҥыттаран ылбыт этэ. Били мин кыра сылдьан ол үөрэнэ да илик киһи тиийэн кинини кытта ону-маны хаһысыһан иһиннээн көмөлөһөр этим үксүн ол били физика кабинетин иҥин оҥороругар иҥин. Инньэ гынан ыҥыттаран ылбыт этэ. Онно бэһис кылааска киирэн онно үөрэммитим уонна кини икки куруһуогар сылдьыбытым. Ол киинэ устар куруһуогар уонна эмиэ туох физика куруһуогар. Онтон сылдьан үөрэммитим. Инньэ гынан ити физмат оскуоланы бүтэрбиттэригин бартын үчүгэйдик өйдүүбүн. Уйбаан Шамаев ол хаҕана параллельнай кылааска үөрэнэр этэ. Ол ол хаҕаттан Шамаев чэ организатор игин оннук-маннык уонна кини кылааһыгар ол күлүкээн соҕус уолаттар игин бааллар этэ. Инньэ гынан ону-маны бочооттоһоллор игин этэ. Онтон биһиги кылааспытыгар бары үчүгэй бэрээдэктээх оҕолор этилэр. Малардыырап Сылаава эҥин диэн билигин бокуонньук, олор үөрэммиттэрэ. Марта Трофимович кыыһа Ольга эҥин миигин кытта үөрэммиттэрэ. Онтон алтыс кылаас үөрэнэрим хаҕана Михаил Андреевич уже физмат кылаастара арайтаан барбыта. Онно тоҕо эрэ барбатаҕым. Мин санаабар, онтон ити Игнат Алексеевич Николаевтаах ыыппатахтара быһыыта били оскуолалар бэйэ-бэйэлэрин кытта күрэхтэһэллэр буоллаҕа дии. Ол онно ону эрдэттэн билэннэр ол били физикаҕа, математикаҕа үчүгэй буолуох оҕолору ахсааҥҥа мин үчүгэй этим, ол иһин ол ыыппатахтара быһыыта. Ну, үчүгэйдик өйдөөбөппүн тоҕо ыыппатахтарын. Дьонтон кэлин ол Олимпиадаҕа киирдэхпинэ ол Үөһээ Бүлүүгэ үөрэммит оҕолорбун дьонно көстөр этибит. Онно көстөн ол физика, математика куоталаһар этибит. Ото иһин миэстэлэһэр этибит. Оттон далыырдар тан Федотов Баһылай иҥин диэн Тарааһап Уйбаан иҥин диэннэр өссө бастакы иккис иҥин миэстэ буолааччылар. Олору кытта мин иктээн иҥиннээн ол олимпиадалары улаханнык наадыйбат да этим быһыыта. Инньэ гынан оттон оскуоланы пионер буолан онтон хомсомуолга ото хойут киирбитим. Кииримээри гынан тоҕо диэтэххэ хомсомуол оҕолор бары мин көрдөхпүнэ хаама дьэ бэрээдэктээх буолуохтаахтар били уһурулла сылдьарын курдук. Ону мин көрдөхпүнэ хаама мэниктэр кинилэр этэ. Ол иһин хомсомуолга да киирбэппин диэммин отой хойут киирбитим. Күүстэринэн ылбыттара. Оскуоланы ити математика, физика, биология чоннук улахан итинник предметтэргэ барыта биэһинэн бүтэрбитим. Арай ырыаҕа түөттээх этим. Чоннук, ханнык эрэ оннук кыра предметтэргэ оннук. Онтон дьэ оскуоланы ол бүтэрэрбэр Оттон аҕам пенсиялаах быытыка 12 сокуобай ол хаҕана пенсиялаах. Ийэм эмиэ быытыка пенсиялаах, эмиэ ол сэттэ сокуобай дуу хас дуу пенсиялаах этэ. Инньэ гынан улахан миэхэ ханна эрэ үөрэххэ бардахпына көмөлөһөр дьонум суох буоллаҕа дии. Улахан убайым Өлүөхүмэҕэ баран үөрэммитэ, ол үөрэнэн эмиэ эрэйи көрбүтэ, ол бэйэтэ онно-манна үлэлээбитэ буолан, хачча өлөрбүтэ буолан игин үөрэннэҕэ дии. Ол иһин кыһалҕата бэт эбит диэммин, били кэлэр-барар проеһыҥын төлүүллэр уонна биһиги оскуолаҕа ол бэтэрээннэр баар буоланнар патриотическай үлэ үчүгэй этэ. Ксенофонтов Василий Саввич диэн история учуутала баар этэ уонна ол Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа уонна Титов Николай Михайлович диэн аҕа сэриитин кыттыылааҕа аннык уҥа илиитэ манна үс тарбаҕа уох Ол иһин бэстилиэт диэн ааттыыбын. Аны киһи барыта кинини Николай Михайлович диэн отой да билбэт. Киһи барыта бэстилиэт эрэ диэнинэн билэр. Ол Николай Михайлович үчүгэй баҕайы учуутал этэ. Спокойно иҥин математиканы үөрэтэр этэ уонна отой үчүгэйдик үөрэтэр этэ. Инньэ гынан ол мин ахсааны гын математиканы киниэхэ үөрэммит буолан отой үчүгэйдик сөбүлүүр этим. Ол да иһин буолуо, ол били математиканы, физиканы туттарардаах игин үөрэххэ уонна ол сэрии бэтэрээннэрэ ииппит патриотизмнарыгар улааппыт буоламмын байыаннай буолабын диэн байыаннай училище онно барбытым. Ону били хаамай бүтэһик чуорааммыт ол күн выпускной биэчэр буолар. Онтон хассыҥҥыттан туран Ол Үөһээ Бүлүүгэ военкоматтар били военнай училище ылыылара бүтэһик күнэ эбит. Ол иһин хайыахпыный ол выпускной биэчэргэ даҕаны сылдьат хаҕаланыытыгар сылдьаат даҕаны хатыы Үөһээ Бүлүүгэ түһүтэн кэбистим. Инньэ гынан ол хатыы Үөһээ Бүлүүгэ хороннон тиийэн өрүһү туораан. Военкомакка тиийдим. Онно военкомакка тиийбиппэр били медицинскэй справкам да тугум да суох буо. Ону призывник быһыытынан хаас тугу барбыппыт хамыыһыйаны эҥин. Ол онно мин ахсыс ту хаһыс ту кылааска сылдьа сүрэҕим ыалдьар буолан хаалбыт. Уҥан хаалар этим. Ол иһин ол бастакы призывной хамыыһыйаттан иккитэ дуу, үстэ дуу сылдьыыппыт, ол хамыыһыйаларга барыта сүрэхпинэн сыыйан кээспиттэрэ. Аны военкомакка тиийбиппэр ол медицинскэй ол һааскы ыспараапкабын булан ыллылар уонна эттилэр «Хы, быйан отой вообще военнайга барбат киһи эбиккин, не годен» диэн нууччалыыта. Онон бараҥҥын көрдөрөҥҥүн ыспараапката аҕал диэн. Онно Үөһээ Бүлүүгэ Екатерина Спирденовна Донская диэн кылаабынай быраас баара уруккута далыырдар киниттэрэ. Ону билэр буолла, ол далыырга олорбут дьону барыларын билэбин. Ол Екатерина Спирденовна сүүрэн тиийдим. Уонна киирээт аты Катерина, ыспараапка биэрэр үһүгүн, военкомакка диибин. Военнай училище бараары гынным. Ол мунньахтыы олорор. Мин ол хаҕана ол мунньахтыыр эҥин ол-бу диэн өйдөбүл ол өйдөбүл. Аны тохтоор итиннэ кэтэһэ түсүгүн диэн. Өдө военкомат отой ыксатар диэн. Тэ кылгастык эттэххэ ол күн ыспараапкабын ылан тэйбитим. Уонна үчүгэй диэ. Ону Екатерина Спиридоновна Сүрэҕиҥ куһаҕан отой хайда да биэрэр кыахпыт суох диэн. Ону эттим, Екатерина, Екатерина, эн онтон эмтээбэккин буотта иһин мүһүрэҕэ дии. Ынтах ыарыйдахпына эмтиэхтэрэ, онон эн ыспараапката биэр, онтон ол ыарыйдахпына ол кинилэр быһаарсыахтара диэн. Ээ, кирдик хөпкө эбиккин диэн баран уруйан биэр. Уонна хассыҥҥытыгар Дьокуускайга көтөн хааллым, уонна ынтах ол тиийэммин ол үөрэххэ киирдэҕим. Дьэ бу Кэҥкэмэ иһигэр биһиги ыалдьыттыы кэллибит. Быйыл буоллаҕына бүгүн ыам ыйын тохсус күнэ уонна бу Кэҥкэмэ иһирин туһунан эмиэ билиэхпитин баҕарабыт. Анатолий Игнатьевичтаах бу иһири хайдах булбуттарый? Уонна ону билигин кэпсиэхтэрэ. Бу Кэҥкэмэ диэн онтон Ленаҕа түһэр үрэх биэс сүүстэн тахса биэрэстэ усталаах, ол эрээри кыһын буоллаҕына бүтэйдии тоҥор. Уута ылар уута ол аата аҕыйах оҕус буоллаҕа дии. Уонна үрдүк сирдэринэн иҥин ааһар буолан дьиҥинэн хайалаах сир үрэҕэр сөп түбэһэр, сүүрүгэ түргэн иҥин. Уонна бу Кэҥкэмэни булбуппут диэн буолар ол бу аттыгар Аньыы Тайбыт диэн аҕыс сүүсчэкэ миэтэрэлээх сиргэ бу мантан сүөһү уулатарга уонна оттуурга анаан күөллээхпит. Ол Багдарыын сүлбэтэринэн кыталыктар түһэн ыллаан-туойан ааһар сирдэрэ. Ол иһин Айыы Тайбыт диэн ааттанар эбит. Уонна былыр-былыргыттан бу манна дьоннор олороллор эбит. Уонна бу үксэ Горнай, Хаҥалас дьонноро, бу манна олохтоох дьоннор отой элбэхтэр. Уонна ити Дьокуускай Хатаһыгар эмиэ бу Кэҥкэм олохтоохторо элбэхтэр. Уонна манна бэйэлэрэ кладбищалаахтар, игиннээхтэр. Инньэ гынан былыр-былыргыттан бу дьон олохсуйар сир эбит. Уонна интэриэһинэй диэн бу манна ким эппитин билбэппит, былыргыттан көмүстээх эбит уонна алмаас баар эбит. Инньэ гынан ол сэрии иннигэр геологтар кэлэннэр манна специальнай алмаас көрдүүр партия Свердловскайтан кэлэн олохсуйбут уонна бу билигин уол өттүгэр ити леспромхоһу тэрийбиттэр, били кистээн тэрий үлэ буолла барыта. Онтон бу айыы тайбыт диэкки өттүгэр ол геологтар олохсуйбуттар уонна бу леспромхоз турар диэбиттэр. Уонна туран ол леспромхозтарыгар туран кинотеатрдаахтар игин эбит. Аны манна олорбут дьоннор ол били Чапаев диэн киинэни аан бастаан ол кинотеатрга көрбүттэр. Ол оннук сиргэ уонна астара-үөллэрэ отой элбэх эбит манна хааччаҕа суох уонна маҕаһыыннаахтар инньэ гынан бу манна олорбут Кэҥкэмэҕэ олорбут үгүс дьоннор кэлэннэр ол онтон ас-таҥас бөҕө атыылаһаллар эбит ону үчүгэйдик билэллэр бу сири былыр-былыргыттан биллэр сир эбит уонна бу манна урут Былыр, отой былыр ол үһүйээн быһыытынан уот ыла кэлэр сирдэр эбит. Ол оннук туспа ол баарыын кэпсээбитим курдук дьулайдаах сир быһыылаах. Уонна туран оттон мантан чугас ити кэлин обкомнар тутталларыгар анаан тэриллибит Харыйалаах диэн сир баар элбэ улахан күөл уонна ол тулатыгар эмиэ араас күөллэр элбэхтэр. Ол Харыйалаахха аатырбыт кэргэннии ойуттар олорбуттар. Тастаа диэн удаҕан эмээхсин ол билигин сыдьааннара даҕаны ити Маҥараска олороллор. Туох даҕаны сүрдээх үчүгэй үтүө санаалаах дьоннор олорон кэлэн ааспыттар. Ол олор даҕаны харыстыыллар эҥиннэрэ буолуо. Бу диэки олорбут дьоннор чэ үгүстэрэ уһун үйэлээхтэр уонна үчүгэйдик олороллор уонна көрөрүҥ курдук бу мастар отой аллараттан мутуктанан үүнэн тахсаллар. Инньэ гынан манна биологическай наука доктора Еловская диэн Санкт-Петербурга кэлин көһөн олорбут улахан биолог учуонай ол Санкт-Петербургта сыл аайы кэлэн хонон өрөөн барааччы хас да нэдиэлэни быһа бу манна айыы тайбыкка балааккаҕа сытар. Ол кини кэпсиир этэ бу айыы аан дойдугуну бартын кэрийдим биологиятын үөрэтэн Африканнан иҥим барытынан уонна бу айыы тайбыт уонна бу Кэҥкэмэ бу эһиги олоро иһиргит курдук күүстээх энергиялаах ир уох диэн. Бу Кэҥкэмэни биһиги иккитинчэ уоһуллаахха булбуппут. Уонна ол булан баран бу дьиэ уот туттан иҥиннээн Татьяна Васильевна кытта манна олорон аан бастаан ити хаҥас турар дьиэни туттаммыт онно олорбуппут. Ону ол ити кыһыл өҥнөөх дьиэ ити дьиэ кыра этэ ол иһин улахан дьиэни ол турар дьиэни туттубуппут арыый улахан гына биэс да биэстээх гына гаражтаах гына онтуойбут кыһын устата 24 куб маһы оттор этибит ону саныыбыт ол хайдах да былыргы аҕалар бу бачча элбэх маһы оттон олорботторо буолуо диэн. Онон бу сыыһа тэрээһин быһыылаах диэммит наука туох диэн этэрин ону хасыһан билбиппит. Хахалар былыр-былыргыттан холомо диэн олороллор эбит. Ол аата сир анныгар. Дьэ нууччалыы эттэххэ туох землянка оҥостоннор. Ол оннукка ол холомо туттубуппут уонна 13 сылы быһа холомоҕо олорбуппут. Уонна ол холомо кирдик отой кыраны оттоҕун, баара уоҕа кыһын устата түөтүгүн куубара оттоҕун. Уонна ичигэс. Инньэ гынан ол холомо диэн хаамай сөптөөх хайысха эбит. Уонна холомоҕо олордоххо элбэх киһиэхэ туһалаах бактериялар тахсаллар. Ол да бактериялар тахсаннар эҥин буолуо уонна аспыт барыта ити эппиппит курдук хахан аҕын үүтэ этэ буолан буолуо куоракка олорон баттаххыт маҥхайан эрэр дьоннор харааран барбыттара. Онтон Диана Васильева кэнэ барыта харааран хаалбыта. Билиҥҥээҥҥэ дылы хара уонна ол иһин бу 2020 кыһыллаахха били омук учуонайдара эҥин бугу манна кэлэллэрэ элбэх этэ. Уонна Оксфорд профессордара эҥин кэлиэхтээхтэр этэ, Нобелевскай премия лауреаттара эҥин. Ол иһин биһигини билэр уонна биһигини кытта биир өйдөбүллээх дьоннор бэйэлэрэ хаччы хомуйаннар дьэ икки этээстээх дьиэ туттарабыт диэн бэлэмнэнэ сырыттахпытына итирик дьоннор кэлэннэр ол миигин быһаҕынан анньан араанньынай гынаннар иҥиннээннэр балыыһалаан кэбиспиттэрин кэннэ онно сыттахпына ол холомобун оруобуна били туттаары барыта бэлэм буоллаҕа дии уонна биригээдэни кытта дуогубардаһаллары кэммит этэ инньэ гынан ол 5 күн иһигэр холомону барытын ыраастаан кэбиһэн ол оннугар бу дьиэни аҥаарын тутан бүтэрбиттэр этэ. Инньэ гынан бу билигин даҕаны бу икки этээстээх дьиэ бастакы этээһэ 2 миэтэрэ дириҥнээх ол сир анныгар турар. Онон оттуллар маһа аҕыйах, кыһын ичигэс. Били хаастаах дьоҥҥо тыал игин куһаҕаннык дьайар буолла. Манна били үрдүк сир буолан тыаллаах Ол иһин бу ол верандаҕа олорбут ордук буоллаҕа дии. Быраҕыллыбыт түҥнэктэри хомуйан туруортаах Бу дьигинэн ааспыт ый 28-ыгар диэри. Уонна бу Первай Маайга дылы барыта хаар муус турбута. Уонна бу бүгүн тохсус ти. Мууһа да хуо, туга да хуо ити аҕыйах күн иһигэр ууллан хайаан түргэнник ити баран хаалла. Уонна маннык барбыта уже бэһис бэһис күнэ. Балыга игин хайдаҕай? Оттон балык биһи кэлэрбит саҕана балык үчүгэйдик тахсар этэ. Ол биһиги иккитинчэ уоһалга кэллэхпит дии. Ол иннигэр вообще бу манна ити 37 километрга биһиги убайбыт оҥордор олорбут Уйбанов диэн. Ол лесхоз лесхоһуна үлэлээбитэ. Ол үлэлээбитэ дьэ билиҥҥиннэн аахтахха онтон 60 чэгин сыл буоллаҕа дии. Ол устата кини итиннэ олорон бу манна Кэҥкэмэҕэ кэлэн балыктыыр игин. Уонна кини итиннэ ити муостан араатыар эмиэ олоро сылдьыбыта. Ол лесхоһунан үлэлиир буолан. Ол олоро сылдьан бу манна балыктыыллар эбит уонна туран туох даҕаны сүрдээх элбэх балыгы балыктаан ол иһигэр сордоҥ, чыыр кытта тахсар эбит уонна сыа балык. Онтон бу биһи кэлэрбит саҕана чыыр тахсыбат этэ уонна ото сордоҥ тахсар этэ уонна атын кыра балыктар иһин бааллар. Ол ити Ламнекка өттүгэр элбэх баҕайы быһыт боҕун оҥорбуттар үһү. Онтон кэлин ол быһыттарын Минохраны природы хуохханнаттарбыттарын кэннэ иһин тахсар буолбут, ону аны Ленабыт киттийбит. Ол иһин туран биһиги бу балыгы туттарбыт дьон аҕаллахтарына ол балыгы быһан иһин микроскобунан иһин көрөбүт, ону эбэтэр лупаннан дуу. Ону үөнэ суох буоллаҕына иһиибит. Ону үгүс балык кэлин үөрдэнэн хаалбыт. Били лиистик. Ол иһин туран бу мантан аҕаллахтарына да иһиэбэппит уже. Лена киттийэр. Үөрэххэр холобура араас маннык направлениелар бааллар дии. Ону хайдах именно эти гражданская оборона тугун тоҕо туохтан сиэттэрэҥҥин кинини талбыккыный? Хахайырытта 11 буолан тиийдибит. Ону бары дигинэн туохтар буоллахпыт күөн көрсөөччүлэр. Аны биир миэстэҕэ 14 киһи эбиппит. Училищеҕа тиийбиппит. Оттон дьэ математиканы, физиканы туттарыахтаахпыт, нуучча тылын туттарыахтаахпыт уонна химияны туттарыахтаахпыт. Мин барыта үчүгэйдик билэбин. Ол нуучча тылын өссө суруйарын улаханнык дьэ ыарырҕатабын. Консультация биэрэллэр биһиэхэ. Арай барыта билэбин ол, ол консультациялары. Ону олороммун эрэ арый иһин ол онус кылааһы бүтэрбиккэ арый бэрээдэктэнэ оҕус тиийдэҕим Аны нууччалыы хаһан да кэпсэппэтэх эрээрибин били радионы эҥин истэ үөрэммит буолан ол хаҕана биһиэхэ телевизор эҥин суох этэ. Һин нууччалыы кэпсэтэбин уонна сорох предметтэри нууччалыы биэрэллэр этэ, инньэ гынан үчүгэйдик кэпсэтэр этим. Уон баран били нууччалыы маатырыҥныылларын отой өйдөөбөппүн. Ону бараммын ол саха уолаттара бааллара этэ, үрдүкү кууруска үөрэнэр ити Филипп Сергеев эҥин. Онно баран ыйытабын ол бу маннык диэн тылы тугуй диэн. Ону этэллэр дьэ бартын быһаараллар. Кэлэн баран умнан кэбиһэбин. Үөрэммэтэх буолан маатырыҥныыгын. Онтон атын үчүгэйдик билэр этим. Инньэ гынан били физиканы, математиканы, ол химияны эҥин үчүгэйдик ол билэр буоламмын ол хата бэйэм оҕолорго консультация биэрэр этим. Инньэ гынан оҕолор бары миигин тула мустаннар, отой биир коллектив курдук буоламмыт, ол биһи взводтан элбэх киһи киирбитэ, үгүспүт киирбитэ. Ол онно билсэн бэйэм кинилэри консультациялаан, иҥиннээн хайаан, онтон били Саха сириттэн тиийбит ол 11-дэр бары сэттэтэ нуучча этэ. Атын-атын взводтарга түбэспиттэрэ, чэ ол 11 киһиттэн мин эрэ киирбитим. Военнай училищеҕа. Ким да киирбэтэҕэ. Бары иккини, иккини ылбыттар бары төннөн иһэллэр сразу. Инньэ гынан бүтэһигэр нуучча тыла хаалбыта. Уонна били мед хамыыһыйа. Онто атыттар туран мед хамыыһыйаны сорохтор барбыттар эбит этэ. Онтон ол биһиги бүтэһик барар буолан хаалбыппыт. Ол Онно Александр Бибиков диэн уол баар этэ, олохтоох Благовещенскай уола. Ол уол ийэтэ быраас эбит этэ. Дьиэтигэр илдьээччи, гыннааччы мин да кинини ол математикаҕа, физикаҕа, химияҕа дьэ соһобун барытын үөрэтэбин, хайыыбын игин. Онто ол хаҕана мин ышпарагаалкаҥын диэни билбэт киһи буоллаҕым. Кини ышпарагаалка хуруйар, хайыыр иҥинниир, ону мин хороҕу хуруйан биэрэр буоллум иҥиннээтим чэ, инньэ гынан бартын чэ туттаран кини нэһиилэ үскэ эрэ туттарар. Ол үрдүнэн. Дьэ Ото хороҕор киирэммин хуоттаһан кытта биэрэбин. Уже преподавателлэр били физика эҥин ол математиканы тутааччы преподаватель уже бары билэллэр этэ миигин. Инньэ гынан даже ол киирэрбит тахсарбыт улаханнык наадыйааччылара да. Ону мин ыйыппат да ким. Онтон Дьэ нуучча тыла хаалла миэхэ. Ону Бибиков туруорсан мин бэйэм билбэт буоллам били хайда туруорсуохтааҕын туруорсан этэр бу национальнай оскуолаҕа үөрэммит киһи онон кини сочинение суруйа суохтаах диэтэ. Изложение суруйуохтаах диэн. Эбэтэр диктант диэн. Ону туруоруста. Онто ону дьэ туруорсубутугар чоччо изложение диэтилэр. Ону туран Ээ, уох, диктаа суруйуохтаах дьананы туруоруста. Ол Александр уонна ол ийэтэ эҥин бараннар ханна эрэ баран тур кинилэр туруорсаллар. Мин отой да туруорсуо билбэппин бу инньэ диэн туруорсуол кимҥэ киирэн туруорсуохтааҕа да билбэппин. Онтон дьэ диктаа суруйар буоллум. Дьэ онно дьэ киирэннэр дьэ били диктаа суруйтардылар. Онно конечно нэһиилэ үс сыанаҕа туруоруйбут үһүбүн. Аны били медхамыыһыйабын барыахтаахпын. Медхамыыһыйар дьэ ол Александр ийэтигэр эттэҕим да оннук ол сүрэҕим ыалдьар уҥан хаалар эҥинэ Ол иһин дьэ илдьэн көрдөрдө. Ол көрдөрбүтэ сүрэхпэр туох эрэ баар эбит. Дьэ короче хайа эрэ кылаапана хайдах эрэ үлэлиир эбит. Оо, дьэ бу манна отой эпэрээссийэҥин оҥоруохха эҥин эрэ наада эҥин диэтэ, консилиум оҥордулар, хайаатылар эҥиннээтилэр, онтон биир быраас этэр, бу биир ыйынан метоборудование хаҥа кэлиэхтээх диэтэ. Ол онон давай оҥоруоҕун бу уолга эпэрээссийэни диэ. Онон биир ый хайдах эрэ оннук киирэн баран оннук тулуйара наада диэтилэр. Инньэ гынан оннук кэпсэтэннэр, дьэ короче, ол училище медхамыыһыйатын аһаттардылар. Ол метоборудование кэлиэр. Ону биирдэ ол сүүрэн иһэн уҥан хаалбыт этим. Ону били Саша билэр буолла, мин оннук ыалдьарбын. Инньэ гына ол соһон таһааран иҥиннээн баран аҕалан ытыарбытын ааһан хаалабын. Ону ааспыта чөкөрөөчө биир ый ол били метоборудование кэлэригэр тиийдим. Ол хаҕана Благовещенскайга туох даҕаны сүрдээх улахан квалификациялаах еврей бөҕө үлэлиир эбит. Туох эрэ диэннэр ыыталыыллар ду хайыыллар ду эбит. Инньэ гынан бу Сэбиэскэй Союзка биир саамай медицинскэй өттүгэр хайдыылаах куорат эбит этэ Благовещенскай. Ол үрдүк квалификациялаах ол быраастар бөҕө ынараттан туора сыылка курдукка кэлбиттэр да туох дуо. Олорго дьэ киллэрдилэр. Олорго киллэрбиттэрэ туран мин хаастыым уол баар. Ол уол туран мед институкка үөрэнэ киирбит. Ол кинилэр уоллара, ол быраастар уоллара, ону кытта билистибит. Мин инньэ гынан түөрт сылы быһа табаарыстаспыппыт уонна кинилэргэ баран чайдаан иһэн кэлээччибин. Олор ол кэргэнниилэр ол эпэрээссийэ оҥордулар. Онтон ити билиҥҥиннэн это шундирование диэннэрэ быһыыта. Иһирдьэ киирбэккэлэр, короче, ынта балыыһаҕа миигин илдьибиттэрэ уонна икки кыһыппытым уонна бүттэ уонна түөрт сыл ыалдьыбатаҕым биирдэ даҕаны. Уонна бу кэлин да ыалдьыбатаҕым. Ону кэлин ити быраастар көрөн баран шундирование оҥорбуттар быһыылаах хайытыы да туох да суох эйиэхэ дииллэр. Ол онно киирэн хаалбытым. Инньэ гынан военнай училище киирэн бүппэр онно манна хайысханнан бараҕын иҥин диэн туспа-туспа уох этэ. Арай биир рота баар этэ морпех диэн, морская пехота диэ и то ол хаҕана секретнэй этэ. Ону бары бары курсаннар курдук химмир таҥна сылдьаллар уонна кинилэр ол морпехха бэлэмнэнэллэрин уонна ол ити Благовещенскайга морпехтар бэлэмнэнэллэрин Онто үспүйэннэр арааһа билэллэрэ буолуо уонна атын ким да билбэт этэ. Ону даҕаны үспүйэннэр да билбэттэрэ эбит быһыыта. Инньэ гынан ол тугу да талбаккын да хаайабаккын да уонна ол үөрэтэллэрэ барыта киэҥэ бэрт буолан, онтон байыаннай инженер буолаҕын. Мин били оскуола аҕаттан ол Михаил Андреевич этэринэн игин били хайысхатынан барбыт буоламмын быһыыла. Отой куруук туох диэн эппиттэрин биир тылы эттилэр, ол тылы билбэт буоллун даҕаны төрдүн булан иһиэхтээххин. Ол иһин били атом диэни үөрэппиттэрэ оружие массового поражения диэҥҥэ уонна туран бактериологическое оружие диэни үөрэппиттэрэ уонна эҥин араас били химическое оружие диэни үөрэппиттэрэ. Ону мин дополнительно бараммын библиотека, онно секретная библиотека эҥин диэннэр бааллар. Онно киирэммин, онно үөрэтэммин, отой эппиккэ дылы саамай высшей химии, высшей физикин барытын онно үөрэтэн тахсыбытым. Ол училище уонна училищены диплом с отличием бүтэрим. Ону диплом с отличием бүтэрэрбин даже миигин били хамаандалыыр ротам хамандыыра даҕаны билбэт эбит этэ. Там куруук бартын биэскэ туттаран иһэбин уонна улаханна наадыйбаппын ол биэскэ түөккэ туттараллара ол диплом за отличие эҥин диэн туох уратылааҕын да билбэт этим красный диплом дуу эбэтэр золотой медали сорох уолаттар пересдача эҥин бөҕө оҥороллор игин ону тоҕо пересдачалыыллара диэни мен били иккини ылбыттара буолуо дии саныыр этим онтум ол били үһү дуу түөрдү дуу ыламма ону көннөттөрөллөр эҥин эбит Мин ол уопсайынан ол үөрэхпинэн эрэ дьарыктана сылдьыбыт киһибин. Онтон ол инньэ гынан туспа хайысханнан барбатаҕым, ол диплом с отличием бүтэрбиттэр уратыбыт диэн таллараллар этэ ханна сулууспалыы бараргын. Кыраныыссата таһыгар барыаххын сөп, эбэтэр ханна байыаннай уокурукка. Ону миигин эппиттэрэ ол билэр уолаттарым эппиттэрэ кыраныысса таһыгар бара сатаанна дьэ хамнаһа эҥин үчүгэй иҥин диэн. Ону саныыбын ол хаҕана Венгрияҕа, Чехословакияҕа эҥин бааллар этэ, ол Германияҕа эҥин бааллар этэ ол били миэстэлэр. Ону ол омук сиригэр баран ото нууччалыы саҥа үчүгэйдик дьэ үчүгэйдик биллэр киһи ол кинилэр тылларын хантан билээрибин дьэ кыраныысса таһыгар барар санаам да суоҕа этэ. Ол иһин ол учебкаҕа Хабаровскайы талбытым уонна онно түбэспитим. А то учебкаҕа кэлбиппэр ровно били диплом с отличием миигин кытта үөрэммит икки суворовец баар этэ. Олор эмиэ ровно онно кэлбиттэр эбит этэ. Талбыттар этэ эмиэ. Онно гынан Читинский полк диэҥҥэ Хабаровскай куорат ортотугар турар полкаҕа Тихоокеанскай дивизияҕа онно түбэспитим. Волочайский городок диэн. Уонна онно кэлэн дьэ сулууспалаан барбытым. Ол сулууспала сылдьыбыты түбэспитим диэн ол Читинский полк чэ туох баар улахан мероприятиелары барылара кыттар полка. Ону аан бастакы мин ол бэлэмнээбит сержаннарым үс били аҕыйах ый хаалбытын кэннэ мин кэллэҕим дии уже атын киһи бэлэмнээтэҕэ да онуоха дылы. Ону үчүгэйдик бэйэм бэлэмнээммин туох баарын барытын биэскэ туттараммын ол уолаттар үчүгэй сыананы ыланнар иһин полка иһигэр биллэр буолбутум. Уонна туран били аргылаабаппын, иҥиннээбэппин, вообще аргы диэни испэтэх киһибин, пиибэ даҕаны диэни, инньэ гынан ону били хамандыырдары үчүгэйдик билэннэр хаама чэ эппиэттээх оҕустары барытын миэхэ сыҕарыйан кэбиһэллэр. Биир өттүнэн били эдэр лейтенаммын, Атыттар куотан хаалаллар буолла, били старшай лейтенаннар эҥин. Дьиҥинэн дуоһунаспыт биир эрээри. Инньэ гынан миэхэ хос хадаанньа биэрэн кэбиспиттэр эбит, дьиҥинэн кэлин билбитим. Хаҥа эриэһэбин испытайдыыр ону взвод диэн биэрбиттэр. Испытайдаан баран ытыалыыгын эҥин эрэ буолбатах уонна суруйаҕын дьэ олороҥҥун онно онно дьэ суруксуттуу үөрэммитим. Ол хайдах ытарын, хайдах тэбэрин, тоҕо ону тупсарыахха сөбүй гыннааһын, туох баар прицел бөҕө, аккумулятор бөҕөнү, эҥин араас автомат, пулемет, ити гранатомет, ити пламя диэн АГС-17 эҥин диэннэри уонна хаҥа гранатометтары, огнометтары барытын испытайдаабыппыт. Эһиилгитигэр этэ быһыыта. Брежнев Америка президенин кытта көрсө Владивостокка кэлэр диэбиттэр. Онно харабыллыыр взвод командирын булун диэбиттэр. Ол онно биллэн туран первый очередь миигин анаатылар. Били аргыс бэт диэн, ол туора туора үрдээх киһи диэн буолбатах. Уҥуохпунан хаамай мин кыралар этим, ол аппыһыардарга уонна ол хаамай уратым диэн аргыс бэппин. Ол иһин ол анаабыттара дигинэн. Ол дьэ бараммын ону Хабаровскайга хонон ааһыахтаах эбит. Ол иһин дьон онно бараммыт, дьэ онно барытын бэлэмнээн иҥиннээн баран кэлбитигэр көрүстэхпит ол дьиэ иһигэр киирбитигэр. Инньэ гынан мин ол дьиэ иһигэр харабыллааччы этим. Инньэ гынан ол киэһэ Брежнев онто ханна сылдьыбытын мин билбэппин киэһэ кэлэн баран ыйытар буоллаҕа дии. Быйан хатта сылдьаҕын диир. Аны Саха сириттэн диибин. Оо, Гаврил Иосифович земляга эбиккин. А Гаврил Иосифович хайдах сылдьарый диир. Ону мин этэбин, Гаврил Иосифович ким эбитэ буолла полкам хамандыыра вроде Михаил диэн командир дивизии эмиэ аата Владимир диэн курдук ону эттэҕим да товарищ генеральный секретарь игин диэн ээ без генерального секретаря дии ону я такого не знаю диэтим Ты что, первый секретарь обкома партии не знаешь, что ли? Аны мин обком партия диэн баарын да билбэппин. Аны крайком диэни билэбин, манна били черный диэн киһи этэ. Ону билэбин. Аны я обкома партии не знаю диэтим. Ой, лейтенант, ну какие лейтенанты пошли диэн олороммут чай истибит, кэпсэттибит игин. Уонна Гаврил Иосифович туһунан миэхэ кини лекция аахта. Барыта төбөтүгэр тута сылдьар эбит. Дьэ, ол сүрдээх даҕаны ити памяттаах дьоннор эбит, ол иһин онтон генеральнай секретардар буоллахтара. Онтон дьэ Онно биир хоммута, онто хассыҥҥытыгар киэһэ Даша Владивостокка барыахтаата, мин онно ангиналааммын ыалдьан, күөмэйим ыалдьан хаалан хаалла. Онон ол Владивостокка Даша барсыбатаҕым. Онтон эһиилгитигэр улахан Восток 75 диэн учение буолбута. Ол буолбутугар министр обороны ким кэлбитэ? Гречка. Ол кэлбитигэр ол гречка харабыллыыр эмиэ взвод хамандыырынан миигин анаабыттара. Дьэ гынан ол Андрей Андреевич кытта эмиэ бииргэ олорон чай иһэбит иҥинниибит. Ол һыырыга баҕас ол кини Брежнев курдук кэпсэппэт. Уон баран ону-маны кэпсэтэбит. Уонна туох баар главкомнары кытта барыларын кытта эҥин кэпсэтэн эҥин барыларын кытта онно сылдьар Дьэ гынан ол улахаһа быытыйалар ити. Онтон ити сыл бүппүтүн кэннэ 1900 ол 75 сыллаахха гречка кыһын өлөн хаалбыта. Оттон кини өлбүтүн кэннэ Устинова анаабыттара. Ол Устинов оборона министрэ буолбута, маршал ылбыта уонна Восток 8 76 диэҥҥэ кини халайбыта. Ол халайбытыгар эмиэ миигин ол командирын взвода анаабыттара. Ол анаабыттара ол Дмитрий Федорович диэн. Ол Дмитрий Федоровы эмиэ мин харбыллаатаҕым. Ол киһи отой спокойнай баҕайы уонна отой дьиҥнээх гражданскай киһи. Ол Брежнев курдук. Дьэ гына ол Дмитрий Федоровы кытта олорон эмиэ кэпсэтэр иҥин этибит. Уонна онно сылдьан билбитим ол Дмитрий Федорович сэрии саҕана хаамай эдэр 32 саастаах киһи министр туох эбит вооружение боеприпасов диэн министр боеприпасов диэн ол онон онтон тахсыбыт киһи эбит уонна туох баар ити сэрииһэптэрин оҥоруутун барытын кини дьаһайбыт ити ол аҕыһан алта сылга да онтон дальше кини буоллаҕа диэн инньэ гынан ол икки оборона министрин кытта иккиэннэһин кытта сылдьан турабын уонна ол кэмҥэ генеральный штаб начальнига Куликов этэ Виктор Георгиевич. Ол Виктор Георгиевы кытта элбэхтик бииргэ көтөн иҥиннээн, сөмүлүөтүнэн, кинини мин харабыллаан иҥиннээн. Ханна эмит тыаҕа чайдыы таҕыстаҕына кытта онно сылдьыһан иҥиннээн үчүгэйдик билсибитим. Ону билигин ааппыт уолбун онто өйдөөн хаалбаттар буол инньэ гынан якут диэннэн билэллэр бары. Где наш якут диэн. Онтон военнай академияҕа Москваҕа киирбиттим кэннэ итини халҕаан кэпсээтэххэ 1980 биир сыллаахха киирбитим. Ол киирбиппэр арай биирдэ били первый курс дьонноругар общежитиегин биэрбэттэр. Мин инньэ гынан Московскай уобаласка олорор этим, дьиэ арендалаан. Ол Московскай уоластан ол Фрунзе академия ити Министерство иностранных дел аттыгар турар, чугас центрга турар. Ол онуоха дылы балтараа чаас, икки чаас айаннаан кэлэҕин. Ол оннук сырыттахпына ол биирдэ училище академия начальнига ыҥырда. Ол ыҥыран баран эттэ: «Виктор Георгиевич, ты откуда знаешь?» диэтэ. Аны мин туран арааһа Куликову ыйытар быһыылаах диэн тэрэйэ санаатым уон баран эппэтим. Какого Виктора Георгиевича, товарищ генерал армии диэтим. Конечно, маршала Куликова диэтим. Это товарищ генерал армии, маршал, маршал Куликов является главнокомандующим стран Варшавского договора диэтим. Аллаҕына мин капитан этим. Товарищ капитан, я не спрашиваю его должности. Вы откуда знаете его? Эмиэ ол бастакы эппитим курдук товарищ генерал армии диэн дакылааттаан барбыппар хапсыйа кэбистэ. Ыйтан да туһа уох быһыылаах диэтэ быһыыта. Холбуйааччытын ыҥырда генерал-майору. Ону ыҥыран баатта слушатель диэн ааттыыллар биһигини онно. Бу слушатель хассын квартираннан обеспечивайдыммытын туһунан миэхэ дакылааттаа диэтэ. Уонна свободный диэтэ. Есть чем тахсан бардыбыт. Ону тахсан иһэ генерал-майор этэр разные блатные здесь поступают, а мне им квартира рожать надо диде дэлби үөхтэссе. Ол иһин мен хапсыйан баран баран хааллым. Баран истэхпинэ, товарищ капитан, иди сюда, товарищ капитан диэн үүрэн кэлэн тутан ыл. Не обижайтесь, пожалуйста, эҥин ону диэри уоскутта хайаата эҥин онтон чэ короче хассыҥҥытыгар Брежнев дьиэтин аттыгар квартира биэрбиттэр. Аны ол миигин кытта үөрэнэр туох ол военнай академияҕа сулууспалаабыт уол баар этэ майор миигин кытта үөрэнэр эмиэ. Ол Юра диэн. Ол Юра хассыҥҥытыгар кэлэн миэхэ этэр квартира ылбытым кэнниттэн. Анатолий, Ты на самом деле откуда ты Куликова знаешь это? Аны мин билбэт буолла ол ханна хулууспалыыр быттыгын уолун ол Юраны Юратын эрэ билэбин. Аны тебе Юра, а ты откуда такую информацию знаешь? Ну, я-то здесь отдела кадров работал где-то в академии. И что говорят диэн дьэ короче ыйыталастым. Ону били дьэ тарҕаппыттар сулуук буолан игиннээбиттэр уонна дьэ ол этэллэр эбит ол Чөмчөө бэйэтэ племянник первый секретаря обкома Якутии иҥин диэн иҥин кэпсииллэр. Мин билбэт киһим буолла, ону туох да диэбэтэҕим. Онтон начальник курса баар этэ. Пятикопов диэн. Ол киһи бастакыттан мигин сөбүлээн, били исполнительнай мигин иһин быһыыта сөбүлээн отой бэйэтигэр адъютант курдук оҥостубута. Инньэ гынан туох баар ити параднай расчеты иҥин ол кини биир параднай расчеты кини хамаандалыыр этэ. Ол олору барыларын мин хамаандалыыбын, били кини помощнига буолан. Инньэ гынан ити биһи кэммитигэр бүтэрбит академия бүтэрбит уолаттары барыларын билэбин, ол уолаттар бары миигин билэллэр. Ити билигин генеральный штаб начальнигын бастакы холбуйааччыта Русской диэн ити биһигини кытта үөрэммит уол. Ол уол Үөһээ Бүлүүгэ главалыы олордохпуна прямой телефонна уһубуонну сылдьыбыта, миэхэ сулууспалыы кэл диэн. Аны уһуо барбаппын диэбитим. Соннук ол приложениелар элбэхтэр этэ, бииргэ үөрэммит уолаттарбыттан. Куруук уораҕым үчүгэй этэ. Академияны холобура мен туох баара барыта биэһинэн бүтэрбитим, биир үстээх этим. Биир украинец киһи отой таҥнарыны куолулаан. курсовойга үһү турарбыт. Ол биир үстээх бүтэрбитим. Уонна аты барыта биэс этэ. Ону пересдачалаа дии сатаабыттара. Бир диплом с отличием ыларга диэбит. Ону пересдачалаабаппын хайаатын. Военнай академияны бүтэрэн бараммын туохха Казахстаҥҥа анаабыттара. Учебнай мотострелковай полка хамандыырын бастакы холбойооччутунан. Онно тиийбитим, ол учуонай полка хамандыырын оборона министрэ устан кэбиспит этэ. Ол специальнай полката, ити оборона министерствотыгар биир полка, хайа сэриитигэр сэриилэһэргэ үөрэтэр специальнай полка. Онтон курсаннардаах, онтон ураты өссө ол Афганистантан кэлэн үөрэнэллэр уонна аты сирдэр таппыһыардар кэлэн үөрэнэллэр чэ ити Казахстан территориятыгар ол онно Алатау диэн ити Алмататтан чугас специальный лааҕыр баар 200 2800 метрэ үрдүккэ. Ол лааҕыр үөһээ өттүгэр военнай лааҕыр баар. Ол лааҕырга биһиги сытабыт, ол сытан ол лагерный сборы диэн ааттанар. Ол лагерный сборга сытаммыт, ол киһи бөҕөнү бэлэмниибит, ол хайаҕа сэриилэһэргэ. Оттон көрдөххө, малый полк диэн ааттааччылар биһиэхэ. Ол көрдөхтөр быытыкаа буолла, аҕыйах киһилэ. Ол Советскай Союз хайаҕа ыттар сборная хамаандатын дьонноро барыта биһи полкабытыгар сылдьаллар байыаннайдар капитаннар эҥин старшай лейтенаннар эҥин этэ олор туох баалларын барытын ыҥыртаан дьэ олор тренировкалыыллар ити эбириэскэ өлбүт дьоннор дьоннор өлөн хаалаллар буотта олору эҥин кинилэр түһэрэллэр куруук. Онтон хаччыгын ылаллара буолуо, билбэппин, ону ыйыталаспатаҕым. Ол кинилэри ол наймылаһан куруук түһэттэрэллэр. Улахан аан дойдуга биллэр бары мастера спорта международного класса по, тури, по горному туризму. Энньэ гынан ол полка кэлбитим ол полкаҕа ол мин кэлиэм иннинэ уэһэттэ киһэлбит этэ. Ол хайатта уһууллан лавина кэмигэр. Ол иһин ол полка командира устан кэспит этэ, оборона министрэ, онон его командира полка сыл аҥаара онно сулууспалаабытым уонна ол полканы инники миэстэҕэ таһаарбытым. Ол иһин командир дивизии Воробьев диэн киһи ыҥыран ылан командир полка эйигин анаары гынабын диэбитэ. Аны мин хаҥа били кэлэн сулууспалаан эрэр киһи буоллаҕым дии. Онтон командир полка буола баҕалаахтар баһааттар буолла, ону билэр буоллаҕым дии. Ону эттэҕим, товарищ генерал-майор, онтон может быть рано, я не знаю диэтим, на ваше усмотрение диэтэ. Онтон били мин үчүгэйдик сулууспалыырбын өйдөөтөҕө дуу, ыһыл аҥаарын иһигэр. Инньэ гынан Байыаннай сэбиэккэ илдьээри сырыттаҕына бу полкаҕа атын киһини анаабыттара, командирым полка миигин аты сиргэ ол полкаҕа анаары военнай сэбиэккэ барбыппыт. Онтон аас буолбута, военнай сэбиэти ааспытым. Ол военнай сэбиэккэ тиийбитим командующий округа Среднеазиатским военным округом Язов эбит. Мин ити туохха ол Четинскай полкаҕа үс сыл сулууспалаан баран командиром роты Сахалиҥҥа барбытым. Онно спецназ ротата этэ. Баара-суоҕа биэс киһилээх. Ону аан бастаан билбитим, ол оннук исписээннэй ол роталар бааллара. Ол подводная лодкаҕа киирэннэр иҥиннэллэ баллаас диэн ааттаналлар. Ол баллаас быһыытынан онно киирэн хаалаллар. Ол киирэн бараннар ханна эрэ подводная лодка илдьэн түһэрдэҕинэ онно тахсан баран ууттан тахсан баран онно диверсия эҥин оҥорор эҥин специально подготовленный дьоннор. Инньэ гынан олору хамаандалаабытым, ол хамаандала уротаны хамаанда үчүгэйдик хамаандалаан иҥиннээн сырыттахпына Язов первый зам командующий этих Дальневосточного военного округа этэ. Ол командующий округа үрдээн барбыт кэмигэр ол ее командующая буола сылдьан биһиэхэ учение ыыта Сахалиҥҥа кэлэ сылдьыбыта. Онно сылдьан биһиги оруобуна ол подводнай лодкаттан кэлэн сылдьар кэммитигэр түбэһэн онтон дакылааттаатахтара тугунан биһи дьарыктанарбытын, дьигинэн биһи тугунан дьарыктанарбытын командир дивизии уонна начальник штаба дивизия эрэ билэллэрэ, уонна ким да билбэт этэ. Уонна командир полка ол биһиги киниэхэ баар. Ол, ол олор Ону кэпсээбиттэригэр дьол Язов миигиттэн туох курдук туппута экзамен курдук тугу билэригин эбит диэн. Ону Дмитрий Федорович диэн эмиэ ол Язовы кытта онно кэпсэппиппэр ол о молодец надо его в академии диэбит. Ону академия били начальник штаба батальону командир батальона буоллаххына биирдэр ылаллар. Уонна 31 сааскыттан намыһах хаастаах буоллаххына. Инньэ гынан ол дуоһунас СПВД буолаатын кытта миигин начальник штаба батальон оҥорбуттара. Ол бэйэм батальоммар. Ол буолаһы ол буолбутум кэнниттэн военная академия киирбитим, онно партиям суох этэ. Ото партия киирбэппин, ол партиялаахтар мин көрдөхпүнэ аргылыыллар, хайыыллар иҥинниллэр, ол бу онтуойдар быракаастар элбэх ону тугун онно киириэхпиний диэн куолулааммын киирбэккэ сылдьыбытым. Ону военная академия миигин ыыппатылар инньэ гына. Ол хомуньуһа суоҕум иһин. Оччо кандидатынан киир, оччоҕуна эһиил ыытыахпыт диэн. Хайыахпын дьэ кандидатынан киирдэҕим. Онтон эһиилигэр ол туох коммунист буолбуппар биирдэ ыытта. Ону баран экзамен туттарда. Барыта биэскэ туттарбытым уонна киирбитим. Инньэ гынан ол Дмитрий Федорович ол языбы билэр этим. Аны киирэн ол туохха военный сэбиэккэ киирбиппэр Якут пришел түстэ киһим сразу. Уонна ону маны ыйыталаста хайдах кэлэ улууспалаабыппын игин ыйыталаһан бара ээ утвердаем диэтилэр. Онтон ол арай төннөн кэллибит дивизиям хамандыырын кытта кэлэн баран мин полкабар бардаам кэнэн тахпарды онтон арай киэһэ уоннур киирэ сырытара диэтэ. Аны чугас чугас турабыт маннык. Аны бара хатыы сылдьабыт. Даже массыыналаммаппыт, оттон дигинэн командир полка куруук массыыналаах сылдьар. Аны зам первый зам эмиэ туспах массыына, икки массыыналаах. Аны ол кэллим, кэлбиппэр киһим мөҥөн боҕо буолла. Тоҕо мөҥөҕүн диэн истэ сатаан ыйыттаҕым. Итинник байыаннай сэбиэти аһарбытым иһин кэннинэн өссө туспа тыһырга бараһа тыыһыт дьэрбиккин буотта дии. Уонна ханна да бараһа таабаппыт. Бу барды дьара маны быытыка телеграмманы биэрдэ. Онно хурулла сылдьар бу майора Чомчоева при, при согласии направит гражданскую оборону Якутии диэн. Ону аҕам мин эттэҕим дуо, гражданская оборона диэн тугун да билбэппин диэтим. У нас ол академияҕа икки чаастаах ту, түөрт чаастаах ту вообще ознакомительная лекция баар это по гражданской обороне. Уонна бүттэ. Уонна мен отой да билбэппин ол Саха сиригэр гражданская оборона диэн баарын да билбэппин. Аны генералга миэннэ диэн быһаардаҕым дии. Ону Откуда тогда это взяли? Я не знаю, диэтэ. Аны сразу думайдаама эттэ. А какой наукой ты занимался диэтэ. Академия диэн науканан дьарыктаннаам. Ону генетика иҥин уонна геология иҥин диэтэҕим дии. Ну, короче, современными средствами вооружения диэ, новые. Разработка диэ. А, ну тогда понятно диэтэ. Уонна ыытан кэбистим. Ол оннук гражданскай оборона кэлбит. Арай манна кэлбитим ити 1985 сыллаахха. Арай манна кэлбитим туран хайан кэллим. Кэлбитим уот баһаара ол уот умуоруута ол айдаана. Начальник штаба полковник Панов диэн киһи ол киһи туран сүрэҕим ыалдьар диэн баран балыыһа киирэн хаалла уонна ыспараапкалан баран ханна эрэ баран хаалла. Кыһын декабрьга биирдэ кэлбитэ. Онуоха дылы онтон мин ол бэйэм сырыттаҕым дии. Ол уотум уоран иҥиннээх хаайан дьонно сразу биллим ол гражданская оборона диэн тугун. Аны ол хантан эрэ хубуоннур. Молодец киһи эбит Эн сразу курсы гражданской обороны диэн үөрэнэ бар, бу билигин диэтэ. Аны алтайдаах куурус бар, ити баһаар бүттэ даҕаны сразу бар диэтэ. Манна толороҕун, ону толороҕун диэн эттэ, ону мин эппитин курдук түммүт тойонум буолла манна уоҕун иһин. Бартан дьэ толордум, заявка биэрдим, хайаатым игин, дьонтон били баһаар бүтээтин кытта октябрьга быһыыта, октябрьга үөрэнэ бардым. Москваҕа уонна алта ый бараммын 86 сыл сааһыгар дылы онно үөрэнним. Онно бүтэрэ курсы гражданской обороны, высшая центральная офицерская курсы гражданской обороны СССР диэни бүтэрдим. Ити билигин Академия МЧС диэн ааттанар. Уонна кирдик Алтайдаах эмиэ химмер. Ону бүтэрдим. Дьэ гражданская оборона диэн хайдаҕын дьэ билэммин дьэ кэлэн дьэ ол убежище тутуутунан игин онон-манан дьэ дьарыктанаммын дьэ дьарыктанным уонна туран онно сылдьан биллим ким миигин уонна ыыппытын. Ол киһи кэлэ сырытта уонна эттэ Саха сиригэр эһиги норуоккут эстэн эрэр диэн. Туох да сүрдээх ыарыы бөҕө дии. Биричиинэтэ тугуйан ону үөрэт эрэ диэтэ. Оттон ол байыаннай киһи, ол гражданскай оборонанан дьарыктанар киһи, медик киһи. Дьиктиргээтим тоҕо эстэн эрэрий дии. Ону этэр о күөмэй араагынан иҥининэн вообще первое место в мире диир. Аны дьэ кэлэн бараммын хайыахпыный ол туох баар статистиканы иҥиннэри барытын ылан иҥиннээн көрбүтүм. Кирдик күөмэй араага уонна туох куртах араага диэн туох да сүрдээх иэдээн эбит. Ону кирдик бириичэннэтин быһаарарга ити химия буолуон сөп эбэтэр радиация буолуон сөп. Уонна атын туох да суох. Даже сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы аргылыы киһи сылдьар киһи оннук ыалдьыбат. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин кытта маннааҕы учуонайдары кытта эҥин дьэ үлэ бөҕөнү саҕалаатыбыт уон баран барыта кистэлэҥинэн буоллаҕа дии. Туох да айдаана суох. Ол саҕалаан дьэ быһаарсыбыппыт дьэ кирдик иэдээн эбит. Онтон дьэ 1986 сыл буолар. Чернобыль буолар. Чернобыль буолбутугар дьэ ол авария буолла эҥин эҥин ол бу диэн дьэ кэпсииллэр хайыыллар. Мин били ол радиопротектор диэн ити радиациянан көмүскэнэр эмтэр бааллар. Ол радиопротектор оҥостуутун игин үчүгэйдик билэр этим. Хайдах оҥоһулларын инньэ гынан радиацияттан хайдах харыстанар игин диэни билэр буоламмын ол Чернобыль аварията буолбутун истэн бараммын сэрэхэдийэ санаан бараммын оттон хаһыакка суруйалларын телевизорга кэпсииллэрэ радионан кэпсииллэрэ истэн баайча оттон буолар оннук авариялар куруук буолаллар ити Англияҕа элбэх авария буолбута дьигинэн уонна бу биһиэхэ Советскай Союзка да Америка даҕаны подводнай лодкаларга буолбута итинник авариялар ядернай иҥин ол Хиросима Нагасаки эрэ диэн ити отой туспа Инньэ гынан ол авариялары уонна Америка буолбут авариялары билэр буолан чэ оннук авария быһыылаах диэн наадыйбатаҕым. Онтон арай маай буолла, маай ый буолбутугар ол аата баара-суоҕа били биир ый аастаҕа дии. 11 маай билигин да өйдүүбүн ол арай биир киһи кэллэ уонна кыра оҕолоох маннык кыыстаах иккис хаһыс кылаас кыыһа уонна туора айдаараллар хайыыллар баахтаҕа эҥин аны ол секретарь киирэн этэр эйиэхэ киирэ сатыыр киһи баар этэ Киевтэн кэллим диир ону эйиэхэ киирэ сатыыр киһи баар диэтэ Ото киллэриҥҥитий диэн киирдэ киирэн баран эттэ ол эбэбит юбилейа буолбута, ол онно маай бырааһынньыгын иннигэр уоппускаламмын бу иккис кылаас ол кыыспын кытта ол юбилейга барбыппыт дии. Онтон баран бараммыт онно сылдьыбыппыт, юбилейдаабыппыт, онтон маай авария буолла диэбит буолбут кэмэ этэ диир уже. Наадыйбатахпыт, туох да куттала суох диэбиттэрэ диир, онно параакка эҥин сылдьыбыппыт уонна бу ол тохсус маайга эҥин сылдьан баран бу кэллибит. Эһо тохсус маайыннар кэлбиттэр, сэттискэ дуу, хаһыска дуу кэлбиттэр, кэлэн баран ити быыһыгар үөрэммиттэр дуу, үөрэххэ дуу, хандах дуу оскуолата барыахтаабыт ол кыыс. Ону сэниэтэ суох буолан барбатах. Ол иһин быраас ыҥыраннар көрдөрбүттэр, ону туох да туга булбатахтар ыарыыны. Инньэ гынан бу араа бу радиацияларын дьайыыта дуу туох дуу диэн ону көрдөрө сатыыбын да бары аккаастаан иһэллэр диир. Аны биһиги ол туохха бараҥҥын өссө үчүгэйдик көрдөр ол быраастарга доруобуйа харыстабылыгар биһиги гражданскай оборуона дьоннобут ол сэрии эрэ буоллаҕына. Биһиги ол кыттыһабыт уонна ити оннук улахан радиация буолбатах игин диэн уоскута сатаатым, киһим отой сөбүлэспэт. Биһиэхэ оттон ол бу прибордар бааллар, уон баран ол прибордар бары улахан били радиацияны эрэ көрдөрөр прибордар. Ол иһин дьэ хамаанда биэрэммин геологтартан кыра радиацияны кэмниир прибор ыллартырдым. РП-68 диэн. Ол прибор ыллаттаран баран били кыыспытын кэмнээтибит. Ара кэмнээбиппит манан били приборбут хаһыытаан барда. Отой зашкаливает диэн. Ураны ол көрдүүр прибор. Ол диэн дьиктиргээммин арааба дьаммыт прибор аҕалбыттар быһыылаах иккис прибор ыллаттардым. Онтуойбут эмиэ оннук. Ол иһин доруобуйа харыстабылын министригэр Иван Иванович Местников диэн этэ. Ол киниэхэ уһубаннааммын Иван Иванович маннык баар диэн быһааран биэрдим. Аны радиологическое отделение диэннээхпит, давай онно ыыт диэтэ. Онно ыыттыбыт. Бэрэбиэккэлээбиттэр, бэрэбиэккэлээбиттэрэ кирдик туох даҕаны сүрдээх манна ол облучение бөҕөнү биэрэр эбит. Инньэ гынан зоб бөҕө буолбут диэбиттэр, чэ эмтиибит диэ. Дьонно ырааза санаатым бу сыыһа пропагандистскай бу хайысха бара турар эбит диэн. Ото ити кыыс ол аата аҕатын кытары кинилэр Припятька сылдьыбыттар дуу или Киевка сылдьыбыттар дуу? Хайа куоракка эбээлэрин юбилейдара буолбутай? Эбээлэрин юбилейа Киевка буолбута. Киевин диэн ити Чернобыльтан 100 километр. Онтон быһа прямой маннык ыллахха. Инньэ гынан онно ол биһиги үөрэхпитигин быһыытынан буоллаҕына туох да улахан охсуута суох буолуохтаах. Онтон ол пропагандаларын өттүнэн буолла эппиккэ дылы кирдик пилээскэлии сылдьыахха сөп этэ. Ол иһин дьэ санаатым бу кирдик сыыһа агитационнай үлэ бара турар эбит. Бу улахан аварияны кистээн диэн. Онтон мантан дьэ информация хомуйа сатаатым. Биһиэнэ барыта секретнэйинэн иҥин барар этэ. Онон да запростаатым даҕаны, били эппиккэ дылы не лезь диэтилэр. Бүттэ. Онтон мантан дьэ ол-бу ханна онно-манна тахсыбыттар эҥин хомуйан иҥиннээн барытын анализтаан сентябрьга Тиийэн өйдөөтүм, бу авария буолбатах, бу катастрофа эбит диэн бэйэм. Туох даҕаны ити кистэлэҥ матырыйаалынан буолбатах, аҥаардас онно-манна тахсыбыт матырыйаалларына уонна били туох «Голос Америки» диэни мин истибэтэх киһибин, ол да саҕана онтон оннук иитиилээх киһи буоллаҕым. Ону истибитим буоллар, баҕар мин сразу билиэм этэ буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол бу Сэбиэскэй Сойуус иһигэр тахсыбыт матырыйаалларынан эрэ сиэттэрэммин, ону ааҕаммын, ону буламмын, ол саҕана интернет игин диэ суох буоллаҕа дии. Балаҕан ыйыгар 1986 сыллаахха бэйэм көрүүбүн оҥордум. Бу ликвидационнай үлэ сыыһа бара турар эбит диэн. Уонна информация эмиэ сыыһа бара турар эбит. Инньэ гынан бу авария буолбата, бу катастрофа уонна бу ото мировой катастрофа диэн. Уонна бу катастрофа бу атомнай энергия хайдыытын ото харгыстыаҕа диэн. Инньэ гынан маннык-маннык үлэлэри ыытыахха диэн үс лиискэ суруйаммын оттон ол кистэлэҥ диэн ааттанар буолла. Хабыылаах информация быһыытынан штаб гражданской обороны РСФСР ыытаҕын. Станция бар. Онно ыыттым, эмиэ эттилэр не лезь диэн. Ол иһин СССРга ыыттым, эмиэ не лезь диэн. Ол иһин ЦК КПСС-ка ыыттым аны. Эмиэ онно туох да диэбэтилэр, аҥарбатылар. Онтон ноябрьга дуу, хаста дуу били ол штаб начальниктарын ыҥыраннар туох ыыталлар. Били подведение итогов сыллааҕыны уонна кэлэр сылга хадаачча оҥороллор. Ону ол мин тойонум ыалдьа сытар бу Панову инньэ гынан миһийдэр бу куруук. Дьэ онно бардым. Онно тиийдим, тиийэммин дьэ бу Чернобыльга сылдьыбыт дьоннор элбэхтэр эбит. Дьонно дьэ олору кытта кэпсэттим игин. Бары эппиккэ дылы нууччалыы это некомпетентный эбит. Ото солдат курдук толороллор эбит, маны гын диэтэ, ону гыналлар уонна бүттэ. Онтон ким даҕаны манна иһигэр киирэн оннук анализтаан иҥин ол иһин туран ол специальнай штаб гражданской обороны СССР онно специальнай отдел баар. Итини анализтыахтааҕын отдел. Ол начальнигар кытта киирэ сырыттым. Киһим ол генерал почти үүрэн таһаарда миигин. Ол бу буола сылдьаҕын эҥин диэн. Онтон начальник медицинской службы диэн баар, ол штаба гражданской обороны, генерал-майор медицинской службы. Ол киһиэхэ киирэммин ону кытта кэпсэттим. Ол киһи эмиэ сылдьыбыт Чернобыльга. Ол киһи эттэ, эн этэрин сөп диэн, мин манна этэ сатыыбын, отой истибэттэр диэн. Инньэ гынан хайдах эрэ атыннык туруорсар наада диэтэ. Ото хайдах атыннык? Билбэппин диэтэ аны киһим. Мин бу халайааччыбытыгар генерал армия Алтуниҥҥа киирэммин хаста даҕаны кэпсии сатаатым өйдөөбөттөр диир. Чэ хайыыбытый диэн. Мин ол СККПС-ка суруйбутум эппиэтэ да кэлбэтэ диибин. Кини арыый соҕус, кыра соҕустук ону маны кэпсээтэ, онтон кэлин ити кинигэни булбутум. Бу, бу кинигэҕэ бу аан бастакы хаартыскалар иҥиннэр бары бааллар бу. Ону ол дьэ ол медицинскэй служба генералын кытта олорон кэпсэтэммит ыстратегиябытын оҥорон бараммыт мин манна онтон кэллэҕим дии кэлэн баран мантан эмиэ ЦК КПСС-ка эмиэ сурук суруйдум. Онтон 1987 сыл буолла. Ол буолбутугар эмиэ туора Москваҕа эмиэ туора мунньахха сырыттахпына СК КПСС-ка ыҥыран ыллылар. Кыһыл площадь уонна ити КГБ ол Дзержинскай площадын ыккардыгар турар. Ол онно ыҥыран онно туора дьоннору киллэрдилэр, онно киллэрбиттэр, онно дакылааттаатаҕым дии маннык-маннык диэн. Ону исхиэмэ миигин суох этэрээри кумаакы ыламмын онно уруһуйдуу-уруһуйдуу кэпсээтим, маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах эҥин диэн. Иһиттилэр. Онтон 1987 сыл күһүнүгэр Эмиэ били годовой отчуот иҥин буолла Москваҕа. Ол онно тиийбиппэр Алтунин первый зама ыҥыран ылан ол бэсиэдэлэстэ ол штаб гражданской обороны СССР киһитэ. Онтон хас сыҥытыгар ол Старая площадь диэн ааттанар. Ол Старая площадька онно иттилэр. Онно тиийбэммит онно ким диэҥҥэ киллэрдилэр. Долгих диэн кандидат члены Политбюро ЦК КПСС киһиэхэ. Ол Долгих диэҥҥэ киирэн ол онно мунньах буолла. Ону хабыс хараҥа кабинет. Ол мин олорор сирим эрэ маннык фонариктаах. Сырдык уонна хас киһи олорорун билбэппин. Ол онно дакылааттаатаҕым дии. Онно схемалар, схемаларга иҥин илдьэ кэл диэбиттэрэ. Мин манна Дьокуускайта схемэгин бөҕөнү артын. Чернобыльга сылдьыбатах да киһи буолла. Уонна ол хаҕана бу хаартыскаларын уохтар буолла. Били биир эмэ хаартыска чэһим баар. Били ол бу правда хаһыакка иҥин тахсыбыттар иҥин. Олору хомуйан иҥиннэ, олору кырыйан иҥиннээн ол оҥорбут плакаттарбын иҥин илдьэ дьонно тиийдэҕим дии. Онно тиийэммин кэпсээтим, маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах эн диэн. Иһиттилэр. Оттон бүттэ. Оттон 1988 сыл буолла. Ол тохсунньу оттотун диэки Батайкин диэн биһиги штабка үлэлиир Владимир Александрович диэн майору онно ыҥырдылар Чернобыльга үлэлэтэ. Оттон туох буолла, кулун тутар, кулун тутарга хаҥатыгар миэхэ телеграмма тиийэн кэллэ. Кулун тутар иккис күнүгэр Киевка баар буолуохтааххыт маннык сиргэ диэн. Биир күн иһигэр. Ол аата хассын көтүөхтаахпын уонна хассын тиийиэхтаахпын. Онто хайыахпын онто байыаннай киһи буолла. Билиэт ыллым да көтөн хааллым. Бүгүн ыллым уонна ол күн быһыыта көппүтүм уонна ол тиийдим. Ол тиийэн дьэ Киевтэригэр тиийдим. Ол тиийэн дьэ хассын бараҕын та Чернобыльга диэтилэр. Ханнара бараҥҥын хон диэтилэр. Онно бараммын Саха сириттэн сылдьар Каприн диэн уол баарын билэммин, ол буламмын ол кинилэргэ Каприннаахха баран түстүм. Мантан ким эрэ биэрбитэ. Кинилэр аадырыстарын Киевка бардаххына маннык тэһиргэ тиийэр, баларга көстөөр иҥин диэн. Ол кэргэнэ Үөһээ Бүлүү, Боотулуу эбит. Олорго сылдьан бытым ол оҕолоро эҥин ыалдьар буолбут эбит ол абаарыйа кэнниттэн. Ол Киевка олороллор бу эмиэ. Инньэ гынан уу иһэн бөҕө буолар эбит, ол улахан уоллара. Инньэ гынан эндокринология диэн ааттанар. Ол ону игин дьэ сүбэлэһэн иҥин бара сатсыҥытыгар онтон ол били эппит сирдэригэр Киевкэ тиийдим. Онтон массыына олордоннор Чернобыльга эттилэр. Чернобыльга тиийбиппэр сразу генерал-майор ол оперативная группа гражданской обороны салайааччыта генерал-лейтенант баар. Ол генерал-лейтенант Лычкатый диэн. Ол генерал-лейтенант Лычкатай бэйэтэ көрсөн приемнаан сразу кэпсэттэ. Уонна били ол киниэхэ баран истэхпинэ дьоннор бары миигин хайдах эрэ эппиккэ дылы мааман дуу эһэ дуу киирэ сылдьарын курдук көрөллөр. Ону саныыбын хайда бу азиаттары көрбөтөх дьон баҕайы дуу итинник көрөр баҕайылар диэн дьиктиргээтим. Онтон онто генерал-лейтенаҥҥа киллэрдилэр. Онно дьэ киһим дьэ чаай иһэрдэ иһэрдэ кофе иһэрдэ иһэрдэ кэпсэттибит иҥиннээтибит. Онтон начальник штаба кинилэр бэйэтин штабын начальник штаба киһини ыҥыран ылла. Ол ыҥыран дьэ ону кытта кэпсэттибит. Ол кэпсэппитим ол Хабаровскайга, Волочаевскай городокка бииргэ сулууспалаабыт киһим эбит. Уон баран кини миигиттэн төһөмө аҕа. Мин ол лейтенант эрдэхпинэ кини майор этэ. Ол киһини кытта кэпсэтэн иҥиннээн бараммыт Чернобыльга сарсыарда барар буоллум. Туох арай дьиэгин бэлэмнээбиттэр, ханна түһэр сирбин иҥин бартын. Онтон Чернобыльтан ол начальник штаба үлэлии олорбут киһи кэллэ уонна ол оперативный группа гражданского обороны Чернобыльская атомная станция киэнигэн киһи генерал-майор тиийэн кэллилэр Чернобыльтан станцияттан. Олору кытта кэпсэттим, онно дьэ биллим. Мин ол начальником штаба оперативной группы особой зоны диэн кэлбит эбиппин. Ол аата укрытие диэҥҥэ. Ол иһин билим миигин туора мааманы көрөр курдук көрөллөр. Мин подполковник эрэ буоллаҕым дии. Ол иһин бары дьиктиргииллэр эбит. Онтон дьэ ол генералы кытта кэпсэттим. Ниязов диэн. Ол оперативнай группа халайааччытын. Арай онно истибитим туран структурата той туспа эбит. Ол холобура оперативная группа гражданской обороны СССР диэн баар. Ол халайааччыта ол генерал-лейтенант, ол Лышкаты. Онно начальник штаба баар. Ол начальник штаба онто военный час курдук. Туох баар аналитикатын игин барта ол начальник штаба оҥорор. Уонна туох баар били приложениетын игин, решениетын, проегын игин. Ону били руководитель оперативной группы ол утверждает. Онтон туран оперативная группа гражданской обороны киэнин курдук буолбатаҕа эбит, ол ынараа оперативная группа особой зоны, ол укрытие диэн, ол туспа эбит. Войсковая часть такая-то диэн, уонна оперативная группа особой зоны диэн, ОГОС диэн сокращенно. Ол эмиэ руководителлэ уонна начальник штаба. Ол начальник штаба мин. Ол эрээри начальник штаба аналитикатын игин туох баарын решениетин игин бартын кини оҥорор, оҥорон баран сам утверждает уонна приказ отдает. Оттон мин сразу ол Лышкатайтан ыйыттым. А для чего тогда руководитель этот оперативной группы-то? Мы сами не знаем. Так разработали, так ЦК КПСС утвердит диэтилэр. Бүттэ. Это гражданские так делали, и так и идет диэтилэр. Онтун барта бу Легасов оҥорбут эбит ону. Ону били информация биһиэхэ суох буолла, хайдаҕын тугун. Онтон ол били ол генерал олорор буолла, ол халайааччы уонна бу ол начальник штаба. Онтон ыйыттым, а как у вас взаимоотношения диэн. Оттон ол начальник штаба эттэ, мин бартын оҥоробун, штаб, ыала штаб, улахан штаб. Ол штаб бартын оҥорор, ол оҥорбутун мин бартын утверди гынабын, уонна туран туох баарын байыаннай чаастарга бартыгар тиийэбин, 10 тыһыынча киһи үлэлиир. Ежечасно. Холобура ол били муҥутаан 2 чаас иҥин эрэ үлэлииллэр биир киһи уонна били дуозатын ылар уже күннээҕи дуозатын. Ол аата туран бу бу 2000 киһини бу 10 000 бу бу 2000 киһигин эн уже бу 2000 тахсарыгар эн 2000-ны киллэриэхтээххин. Ол аата туран бу 5 чаас иһигэр бары уларыйаллар. Ол оннук эбит. Мельница курдук маннык эргийэ турар ото. Уонна 10 000-ттан хаһан да куччу оһуохтаах. Хадааччы оннук уонна туран объемнаах, бачча объему толоруохтааххын диэн. Ол объему туран ол начальник атомной станции уонна оперативная группа гражданской обороны СССР уонна оперативная группа Росатом это билигин Росатом диэн аттанар. Ол хаҕана Министерство среднего машиностроения. Олор оҥороллор. Ол оҥорон киллэрбиттэрин эн анализтаан баран утверди гынаҕын дуу, уохтуу там делать, здесь закрыт иҥин диэн иҥин онтум мантым мин ол били манна олороммун уже ону маны оҥордоҕум ди маннык иҥин диэн предложение. Инньэ гынаммын туран маны закрыт, ону закрыт иҥин диэн ону лычката сразу этэрэ. Эн наһаа маны закрыт, ону закрыт диэн ону учуонайгыттан ыйыт диэтэ. Ону этэбин. У кого ученого спросите? Он Легасовтаахтан ыгын ыйытыахпын Легасов Москваҕа буолла уже. Аны ыаддьаһытар диэтилэр. Уонна не с кем даже работать. Онно туран военнай онно туохтар бааллар эбит физики. Сергей Посад кэннэрэ. Олору ыҥын кытта ону элбэх поно уушна оллор баллар иҥин буолу. Не диэтэ. Уонна дьэ ол эн принимай решение. А так не принимай такое решение. Эн эн хуруйбуккун аахпыппыт эрээри манна эн хуруйбуккун одобри гынар почти ким да суох диэтэ. Ону дьиктиргээтим. Ол дьиктиргээн бараммын, но это твое право, ты сам единоначальник диэтэ. Ол генерал олорор уонна начальник штаба били холбуһаары олорор дьоннор бу. Онтон мин генералым кэлэ илик, 2 күнүнэн кэлиэхтээх. Бу генерал 2 күн өссө Чернобыльга сылдьыахтаах. Онтон бу начальник штаба уже Чернобыльга барбат, уже хаана уларыйан, уже кини эмиэ уже тахсан барар. 2 эрэ ый үлэлиигин. Ол онтон хаанын уларыйдаҕына туран 2 ыйы кыайбакка үлэлиигин. Инньэ гынан ол сарсыарда аайы хаан аналиһын биэрэҕин. Онно быһаараллар ол хааны уларыйбыт дуу суох дуу диэн. Онно гынан отой туспа итинник. Арай хонор сирбэр тиийдим, тиийбитим били мин штабпыттан барбыт Батайкин Владимир Александровиһым ол миигин кытта утуйаары онно ороно манна, мин оронум манна. Дьэ онно дьэ кэпсэттибит, онно Батайкин эттэ. Дьэ миигиттэн почти күн аайы эн тускунан ыйыталлар диир. Тоҕо диибин? Э билбэппин дьэ. Контрразведкалар эҥиннэр бары эйигин эрэ бары ыйыталастылар. Кэлиэхпиттэн бу балтараа ыйы быһа диэтилэр. Ону били туох начальник ол кэлэрий диэн быһыыта ыйыталаһаллар, туох киһи диэн били мин концепциям отой туспа буоллаҕа дии. Ол иһин эбит. Бары сэрэхэдийэллэр эбит. Онтон ол дьэ анаан ыыппыттар эбит. Оттон дьэ били хаҥаны мин тугу да почти билбэтим. Ол тугун эрэ биллим, ол структурата хаҥа ото туспата. Били мин раз начальник штаба, ну били есть руководитель буолла. Мин ол тугун оҥоробун аналиһын игин, уонна ол руководитель, он отвечает. Мин я не отвечаю. Ол руководитель отвечает. Онтум отой даҕаны мин бартын бэйэм бэйэбэр оҥостор эбиппин. Отой туспа. Инньэ гынан ити Чернобыль туһунан кэпсииргэ бу Легасов туһунан элбэҕи кэпсиэххэ наада эбит. Ону билигин 4 сыла буолла дии. Мин ол били иккис эрэ сылыгар бардаҕым дии. Двухгодичье буолар били 26-го. Арай 24-го отой дьэ туох спецназ иҥин боҕо курдуктар иҥин боҕолор дьэ кэлэн усиленно охрана иҥин боҕо буолла. Аны эттим. Я не давал команду, почему усилили диэн. А так принято решение. Кем диэн. Мин эрэ решение оннук уонна ким даҕаны. Всех убрать диэн. Всех убрали. Онтон ол били билиҥҥиннэн буолла ФСБ дьонноро кэлэннэр эттэхтэрэ дии. Ону. Ким даҕаны Чернобыль ыстаансыйа кэлбэттэр. Бары ынтах Чернобыльга көссөллөр, эбэтэр сорохтор Чернобыльга ыҥыраллар миигин. Чернобыль ол ыстаансыйаттан 19 километр. Ону туран инструкция быһыытынан начальник штаба ото особых условияҕа эрэ мантан тахсыахтаах. Уонна пост не должен бросать. Ону ыҥырдахтарына вы сами приезжайте диибин. Ол ким да кэлбэт ото. Ол 25-го били хассын буолаары турдаҕына онтон биир киһи ол Чернобыльга көрсөн эттэ Анатолий Игнатьевич былырыын годовщина буолбутугар манна туох да сүрдээх улахан миитиннэр буолбуттара дии. Онтон ити куттаналлар диэтэ. Хассын эмиэ оннук буолуо диэн. Эттим, не беспокойтесь диэн. Тоҕо диэтэххэ, арай били тиийэн баран мин оруобуна анализтаабыт, төптүк анализтаабыт эбиппин. Били манна зубиланнаан иҥэн ол аата ыһыыннан ыһыыннан сылдьаннар өтүөннэн үттэ охсохтолор бетон бетон кыбыс кытаанах атомная станция бетона тимир курдук Бетон 500 диэн ааттанар. Ол 500 диэнинэн холобура бу Дьокуускайга бетон устуоҥун диэн эрэ тутталлар. Ол 500 диэн отой тимир курдук, ыстаал тимир курдук. Ол оннугу түһүннэллэр. Тиийээт да барыларын о зубилаларын бырахтаран бары отбойнай молотуок эҥин аҕалтаран иҥиннээн хайаан аны туран ол инньэ аҕыһан метр үрдүктэ ол аҕыһан метр үрдүктэн лестница устун биэдэрэннэн манны тутан баран ол үттүһүспүттэрин түһэрэллэр игин ону барыларын быраҕаттатан баран тас өттүнэн подъемнай маннык структура оҥотторон били подъемный аппарат курдук маннык оҥотторон онон түһэрэллэр иҥиннилэр инньэ гынан киһи бөҕөнү сократии гыммытым Үлэ бөҕөнү сократии гыммытым, уон баран били оҥорор үлэм объема били ол холобура ол 10 000 киһи оҥороруттан итэҕэһэ суох. Оннук күн аайы сократии гына турбутум. Дальше бэһис алтыс диэн өссө тутуллаары турар этэ ол үһүс булуок диэн. Ону бастакыттан ол эппитим. Үһүс булуогу дезактивационный үлэ оҥотторор наадата суох. Закрыт на всю жизнь. Все. Уонна оттуда убрать всех дезактиваторов диэн. Ол оннук барыта үлэ барытын эрдэттэн ол бу манна Дьокуускайга олорон муһуруйан ыыппытым. Оннук оҥорон бардым. Уонна туран ара Дьокуускайга олорон мындары анализтаан көрбүтүм. Уборщицалар бааллар. Били авария почти хыл буоллаҕа дии. Хылы быһа уборщицтарна үлэлииллэр хөптө. Уонна туран ол били годовой дозаларын ыллылар даҕаны хыл буоламман тахсан бараллар. Онтон биһи солдаттарбыт баара суоҕа ол кинилэр олорбут помещениеларын курдукка үлэлии сылдьаннар баара суоҕа муҥутаатаҕына икки эрэ чаас үлэлииллэр. Бу туох буолбут дьахталлары? Хайдах бу радиацияны таһааран кэбиһэллэри, тугу аһыыллары, туох радиопротектордары тутталлары диэн ыйыта сатаабытым. Ким да эппиэттээбэтэ. Тиийэн билбитим барыта түөкүн эбит. Туох баара барыта ол ымыйа боҕонну, дьахтар боҕону хуруйа-хуруйала, сорохтору даже Москваҕа олороллор эбит. Барыларын ону бартын хонтуруоллатаммын, аппыһардарбын ыыталаан иҥиннээн, фамильно бартын туохтаан барылары хототтоон кэбистим уонна барылары суох гынным. 600 киһини сократии гынным, уборщицаны. Күн аайы СК КПСС-ка Горбачевка тиийэ дьахталлар үҥсүүлэрэ да үҥсүүлэрэ. Бу Чөмчөөйөп диэн тугу да билбэт, физик да туох да буолбата, физиканы да химияны да билбэт киһи кэлэн биһигини сократии гынна эҥин диэн. Хамыыһыйа буола кэлэр. Ол хамыыһыйалар Чернобыльга да кэлэллэр, биир да атомнай станция ким да киирбэт. Ким да кэлбэт. Мин барбар почти ким да кэлбэт. Арай генерал армии ол ким Говоров буолбута кэлин. Ол Говоров хаста да кэлэ сылдьыбыта. Ол Говоровы кытта ол Лышкаатайга үлэлээбит начальник штаба кэлэ сылдьыбыта. Ол начальник штаба мин хаста да ыҥыра сатаабытым. Станция кэлэн көр, хайдаҕый, тугуй диэн. Эн сыыһа распоряжение биэрдиҥ диэн. Уонна эн распоряжениены толорбоппун диэн төттөрү ыыта турабын. Ол киһи кэллэ. Ол киһи кэлэн баран иирэн хаалан санитардар кэлэннэр илдьэ бардылар психбалыыһаҕа. Ыарахан. Подготовленным наада быт. Инньэ гынан ол иһин кэлбэттэр эбит. Ол били 600 ол сократии буолбут дьахталлар иҥиннэр ол үҥсүүлэрин били көрө кэлбит хамыыһыйалар били эмиэ тугу эрэ суруйдахтара дуо ол ыксаан ол Говоров тиийэн кэлэр бу бэйэтэ начальник штаба гражданской обороны СССР ол дьэ кэлэн ол ынарааҥҥылары дьэ бэйэлэрэ хахсылтан аҕалан көрдөрөр иҥиннир хайыыр бүттэ вопрос решен Туох баара барыта ити билигин мошенники дии-диилэр ааттыыллар били хаччыныгын уорар иҥин дьоннортон иҥин албынна ол все началось оттуда уонна туран массыына эҥин боҕо ол сыаната 2 тыһыынча эҥин буоллаҕа дии ол саҕана массыына ити Жигули курдуктар сыаналара ол 2 тыһыынчаны эҥиннэри 3 тыһыынчаны күн аайы олордон ылар үлэлээтибит маннык буол үлэ оҥордубут иҥин диэн ылар дьоннор боҕо бааллар. Онно начальник штаба илии баттыыр. Раза мин бастакы күнтэн илии баттаабатым. Эн бараҥҥын бу киһини көр, ол үлэтин бараҥҥын көр диэн. Кэлэн дакылааттыыллар. Ол киһи да суох, үлэтэ да суох. Онтойдарын ол холуура биир күҥҥэ 1 миллиону подписывает начальник штаба, ол премиальный фонд диэн. Биири да илии баттаабат. Бэйэлэрэ баҕар баттаабыттара буолуо билбэппин, мин илии баттаабатаҕым. Ону үҥсэллэр буоллаҕа дии. Ол хамыыһыйа кэлэр, көрөр көрбүтэ, ол үлэ суох бу суох. Дальше, били холобура радиация боҕолбут техника баар. Бу техника, бу техниканы бульдозер ылан маннык хири хаһан бараннар уган кэбиһэллэр, уган баран бульдозерна хабан кэбиһэллэр уонна саркофаг оҥордубут иҥин дииллэр. Оннук гыныллыа уһуохтаах. Бетоннай оҥоруохтааххын, туох да ол бетон 500 диэнинэн, ол оҥорон бу оннук уохтааххын, уган бараҥҥын манна хабыахтааххын, оччойон хаччылыахтааххын. Тоҕо бу хаччылла? Бары техническэй инньэ диэн требование баара. Онтуойдарын туох баарын бартан хастаран баран, хаҥа дьиҥнээх саркофаг оҥотторо-оҥотторо оннук көмтөрбүт. Хамыыһыйалар кэлэн көрөллөр, биһиэхэ туох бар сарпакаакпыт иҥин барыта баар. Онтон кинилэр ол ханна буору хаспыттара хаспатахтар сорохторун даже булбатыбыт даҕаны. Ол иһин үҥсүү бөҕө этэ. Уонна биир да үҥсүү туохтаабата, не подтвердился. Инньэ гынан ол второй годовщина мин спокойно этим. Тугу да уорбутум да суох, туох да фиктивнэй тугу да илии баттаабытым да суох. Уонна туран эрэ туохха үлэлии сылдьар 10 тыһыынча халдаат үлэлиир диэтим ежечасно. Ол аата 10 тыһыынча литрэ уу бу халдаакка литрэ уу көрүллүөхтээх. 10 тыһыынча ол аата 10 тонна уу баар буолуота били бутылка. Ону туран бэрэбиэркэлии барабын. Бэйэм лично, то сылдьабын, хайыыбын иҥин били аппыһыарым бөҕө элбэх, олору ыыталыыбын иҥиннибин даҕаны сорохтор эмиэ түөкүннээн кэбиһэллэр, олору үртэлээн иһэбин ото. Түөкүннээбит буоллар да. Ону кинилэр бэрэбиэркэлиир эмиэ бокуой суох биир өттүнэн. Кинилэр били бэйэлэрэ эмиэ туспа хадаанньалаахтар иҥиннээхтэр. Инньэ гынан ара биирдэ тиийбитим арай халдааттар уулара уһуга. Тоҕо ууга туох? Ээ, биһиэхэ хаһан да уу биэрбэттэр ээ диэн. Биһиэхэ холобура штабпар уу бөҕө элбэх куруук. Чернобыльга от киирдэхпинэ бэкиэһэ тиийэбит, үлэлээн бүтэн бара иһэттэҕэ эҥин, онно тиийдэхпинэ онно уулара элбэх буолла. Онтон бу үлэлии сылдьар солдаттар бар, в первую очередь үлэлии сылдьар солдаттарга баар буолуохтаах. Ол иһин туран ыламмын испииһэк баар. Маннык ол элбэх буонньа хас да сүүс предприятие. Онно били оперативную группу гражданская оборона СССР диэн таһаҕаланар, прокуратура СССР, КГБ СССР иҥин оннук маннык таһаҕаланар. Ону ыламмын ол испииһэги таҥнары тутан кэбистим. Таҥнары тутааппын кытта били халдааттар үөһэ тахса түстүлэр. Хассыҥҥытыгар звонок да звонок. Аны телефонистка олорор. Кими да кытта холбоомото дии. Онтон дьэ этэр КГМ бэрэстэбиитэлэ диир. Ону аҕал диэн. Истэбин диэтим. Аны дьэ бу иккис күммүт уубут суох диэн. Вы откуда сказали? Я не расслышал диэтим хоро. Хоруйан. КГБ СССР эҥин диэн дьоннук генерал такой эҥин диэтэ. Я прошу проверить достоверность вашей информации. Почему нет у вас воды? Это ваша прямая обязанность ууран кэбистим. Онтон эмиэ да телефонистка маны истэ сатааммын биирдэ этэр прокуратура СССР диэтэ, аҕал диэтим. Эмиэ инньэ диэбиттэрэ вы откуда прокуратура СССР генерал такой тэҥин диэтэ. О, это ваша прямая обязанность проверять этот. Вот поэтому я вас делал самым последним в списке. Прошу проверить диэт. Ууран кэбис. Ол кэннэ ким да уһуоннаабатаҕа. Уонна ханна тиийдин уу куруук баар. Уоран атыылыы олороллор эбит. Ити мин я мелочи только это просто били киһи өйдөнөрүн курдук. А так профессиональнай өттүгэр ото дьаабы холобура робот японскай робот аҕалабыт диэтилэр. А японцы сколько будут платить диэтим. Как японцы платят? Мы будем платить 5 миллионов долларов. А почему мы где? Ну, нам-то они робот дают иҥин дии сатаатылар. Пошел на три букву, ууран кэбистэ. Кинилэр ол дьопуонецтар испытание оҥороллор роботтар мин, мин өссө хаччы төлүөхтээхпин. Вот так. Это жестко. Мин бириэмэм суох кинилэр воспитан. Дьэ били байыаннай научнай үлэһиттэрим эрэйдээхтэ биэс киһи баара суоҕа. Туох да үчүгэй переговорное сношение да туохтара да суох. Ону сразу прямой телефонунан ханна баара уһубуоннуугун. Уһубуоннаан сразу хассыҥытыгар аҕалтардым ол туох прибордарыгын оннуктар манныктар наада буолуохтаахтара. Онно дириэктэрдэрин уһуллаттаран кэбиспитим. Ол иһин, конечно, ол бүтэһигэр эппиттэрэ уордьаҥҥа түһэрдибит иҥин диэбиттэрэ күн бүгүҥҥэ да тугу да ыла иликпин. Оччо ол өстөөҕү бэйэм төрөппүтүм кэннэ ким уордьан миэхэ биэриэн? Инньэ гынан икки сылга ол, ол КГБ киһитигэр этэн туһарабын. Двухгодичие мы встретим без митинга, без ничего диибин. Вы не беспокойтесь это диэн. Оттон хассыҥҥытыгар кэлэн эппитэ кирдик оннук эбит диэбитэ. Онтон сүүрбэ ахсыс дуу апрельга хассыарда били мин отут отутуска да үлэлиэхтээх этим. Сүүрбэ ахсыска хааммын биэрдим, биэрбитим уже Чернобыльга барар кыаҕын суох диэтилэр. Инньэ гынан икки күн Чернобыльтан олоро халайдым ыстааппын. Бу Легасов Аан бастакы били Москваттан көтөн кэлээччилэр истэригэр кэлбит киһи. Курчатовскай институт дириэктэрин бастакы холбуйааччыта. Онно хас да бастакы холбуйааччы баар, түөртэр да хастар да. Олортон ол биирдэрэ кини. Чэ быйыл ити түөрдэ сыла буолла дии. Инньэ гынан били дакылаат игин уопсай дьон истиитигэр игин таһаардылар. Үс улахан тэрилтэ оҥорбут дакылаада уонна туран ол онно дьигинэн мин санаабар били Чернобыльская авария тоҕо буолбутун игин туһунан тахсыахтаах этэ буоллаҕа дии. Бу Лэгээсэп эппититтэн ураты туох да суох. Кини 1986 сыллаахха ити буолбут сылыгар ити Европа хамыыһыйатыгар баран дакылаат оҥорон турар. Бу Чернобыль аварията тоҕо буолбутун иҥин уонна туран биричиинэтин уонна последствиета хайдах буолуохтааҕын иһин туһунан. Ол оҥорон оҥорбутун кэннэ киниэхэ кини били Курчатовскай институкка научно-техническэй совет председателэ холбуйааччыта эҥин буоллаҕа дии. Даже ол научно-техническэй советка киллэрбэтэхтэрэ. Тоҕо диэри? Тоҕо диэтэххэ кырдьыгы кэпсээбитин иһин. Кырдьыгынан хайдаҕын, тугун игин диэн. Ону ити американецтар киинэ устан таһаарбыттара дии, биэс сериялаах этэ быһыыта. Итиннэ һымыйа элбэх. Дьигинэн объективность буолуохтаах. Биһиги саха сирин дьоно этэргэлии киинэни да көрбөтөх дьоннор элбэхтэр, һэп ол иһин били эн бастакытын көрбүт көрдөҕүн дии хайдаҕый уонна этэргэлии дьон киирэн иирэр даҕаны диэн эттин дии холобура ол станцияны көрөн турарын тохтон киһи хаалларый Оттон мен Чернобыльга ол Чернобыль ити куорат Чернобыльга тиийэн баран ол генералын кытта кэпсэтэн утуйан бараммын сарсыарда ол Батаайкыммын кытта бардахпыт ол Батаайкын уже балтараа ый үлэлээн бартын билэр буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол Батаайкын да кэпсээн уонна ол ынта тиийбиппит арыы борук-сорук этэ. Оттон били күнүс сырдаабытын кэннэ дьэ барытын тахсан көрөн иҥиннээн оттон били уже хартыынатын иҥин ол хаһыаттартан иҥин онтон-мантан телевизорга көрдөрбүтүнэн көрбүт буолан мин представлением курдук туох даҕаны уларыйыы суох инньэ гынан туох да оннук Бу кутталлааһын диэн санаа да суох этэ уонна ол чэ короче куттаныы эҥин оннук-маннык диэ суох баар баар ото уже билэр хайдах эрэ билэр сиргэ тиийэн кэлбит курдук уонна бүттэ. Инньэ гынан үлэлииргэ да үчүгэй этэ. Онтон били Чернобыль иһигэр ол ыстаапка үлэлии сылдьар дьоннор эмиэ оннук курдук били стрессовая ситуацията суох барыта үөрэнэн хаалбыт курдук оннук сылдьаллар. Ол радиация дьаһыта да туга да суох биллибэт. Онтон ол биирдэ арай эттилэр били үөһэ хеттуон метр аҕуон метрэлээх буолна хеттуон метрэҕэ үлэлии сылдьар уолаттар муннулартан хаан кэллэ диэн. Аны этээттэрин кытта альфаны бэрибиэккэлээн диэтим. Тоҕо диэтэххэ, били барыта гаммаҕа бэрибиэккэлээн бара үлэни ыытабыт. Инньэ гынан ол муннулартан хаан кэлэр буолбут буолла, ол аата альфа элбэх. Альфа частица. Альфа частица диэн бу кумаакыны, бу маннык кумаакы лииһи дьөлө көппөт. Томан били киһи муннугар эн киирэр бу. Уонна инньэ гынан тыҥаҕын иһиэн кэбиһэр. Арай альфаны кэмнэтаарыгын бу перевордара уа. Ону сразу барылара уоннаммы итини альфаны ол подводнай лодкаҕа онно курук бэрибэккиллэ күн аайы. Онтон сразу ыллаттараммыт аҕыйах чаас буола аҕаллылар, аҕалан кэмнэппиппит миллионунан төгүл улахан эбит. Ол оннук үлэлии тур олорбуттар. Ол, ол иһин ол били атомщиктарга мин эрэллээх буоллаҕым ол икки сыл буоларыгар. Сразу мин профессионально бартын билэрбин биллэхтэрэ дии. Ол ким даҕаны атын дьоннор ол олорон эрэн ол муннуларыгар хаан кэллэ диэттэрин кытта ээ дьэ муннуларын көрөн иҥэн бырааста ыытын эрэ ол мурун бырааһын иҥэн диэхтэрэ ба эбэтэр сүрэх бырааһын дуу диэн Профессионал үлэлиэхтээх. Профессионал ол сразу ол билэр эбит диэннэр ол иһин ол атомная станция дьонноро ото ытыстарын үрдүгэр илдьэ сылдьыбыттара. Уонна ол икки күн ол Чернобыльта халайарбар киһи бөҕө кэлэн көрсөн баһыыбалаан барбыта. Ону ол генерал-лейтенант Лышката эппитэ. Ол хаһан даҕаны бу кини өр баа үлэлээбит. Ол Чернобыльга өр баа алталыы ыйыгын үлэлииллэр. Оннук ол ким даҕаны итинник штаб начальнигын кэлэн баһыыбалаабытын истэ да көрө да иликпин диэбитэ. Онньо гынан ол профессионаллар кэлэн баһыыбалаабыттара бары. Оттон не профессионаллар уонна уоруйахтар иҥэннэр, конечно. Уонна быһытар бу кинигэ суруйбут техническэй наука доктора Возняк диэн, Василий Возняк диэн киһи ол мин баарым хаҕана правительствоны хамыыһыйа оперативнай группаты халайар туспа дьиэҕэ олорор. Ол оннулара халайар этэ. Отой грамотнай баҕайы киһи. Инньэ гынан бу, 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 бу дьоннор ол бастакыттан эмиэ таһатаабыттар, ону истибэттэр эбит. Ону көрдөхпүнэ, онто бастакыттан даҕаны итиннэ хаччы быдьаһыыта эбит. Ити билигин олигархар ону маны хаччы быдьаһаллар буот эмиэ. Хим ол курдук эбит. Ону итинник дьыаланы хахалыалар туох дииллэр били куһаҕантан ас таһаарбыт диэн. Ол куһаҕантан ас таһаарбыт дьоннор итиннэ даҕаны ол хаҕаттан элбэхтэр этэ билигин да бааллар быһыылаах. Чернобыллар Ол мин эн кытта штабка үлэлээбит уолаттартан почти ким да суох. Ити миигин кытта үлэлээбит ол Батайкин хаартыскаҕа итиннэ турар. Ити дары интервью биэрэрбити хоруйан мин кинини инники хаҥардыбытым. Кини мин иннибэр барбыт киһи буоллаҕа дии. Инньэ гынан кини били бартын билэр буолан эрдэттэн кэпсээн иҥиннээн дары хорох иригэр мин били уже өтө көрөн олоробу кини кэпсээниттэн. Кини чиэһинэй уол. Уонна Сибиряк, Красноярскай ол киһи ол Чернобыльтан кэлэн баран 6 ый иһигэр оҕонньор курдук буолан хаалта. Уже били аһыттан тутулуктаах. Мин киниэхэ таһаатыыр этим. Эн аскын уларыт уонна минньигэһи иһиэмэ, бурдук аһы иһиэмэ уонна чыыстай эти уонна чыыстай балыгы эрэ иһиэ диэн. Кини онно истибэтэх килиэп аһын игин аһыы сылдьыбыт уонна билигин тыыннааҕа дуу, суоҕа дуу билбэтим. Ол 2 сыл иһигэр туох баара барыта манна балыыһаҕа эмтэтэ иҥин сатаабыппыт даҕаны кыаллыбатаҕа. Уже Красноярскайга төннүбүтэ дойдутугар уонна инбэлиит буолан онно өр баһыппыта. Онтон кэлин отой билсибэт оттон телефону ылар да киһитэ суох буолбута этэ. Инньэ гынан ол түргэнник сиэн кэбиһэр эбит. Оттон мин туран ол кэлээт биир сыл буолаат хаан араага буола буолан балыыһа киирбитим. Ону бэйэм ол билбитим. Ол ото сэниэм суох, турар да сэниэм суох. Быраас ыҥыран көрдөрөбүн иҥин давлением үчүгэй, онтум-мантым аналиһым барыта үчүгэй, эппиккэ да космоска да көтүтүөххэ сөп. Уонна сэниэм суох уонна тугу да гынар кыаҕым суох. Ол иһин дьэ ол балыыһаҕа дьэ киллэрэннэр онно ытыарбыттары этэр бу. Мин протоном туспа. Ол радиация боҕуламмыт. Онну манна билигин даҕаны үлэлии сылдьар Мулина диэн баар. Инна Ивановна диэн. Ол хаҕана эдэр быраас, хааны эмтиир быраас. Ол ону киниэхэ ол протон иҥин туһунан кэпсии сатаабытым даҕаны отой да өйдөөбөт. Били эппиккэ дылы отой тугу эрэ космос туһунан кэпсиир курдук. Ол иһин бэйэм кини эмин ылабын, эн ханныган аныаххын баҕараҕын диэн ону ылан баран, ону формулатын, химическай формулатын таһааран бараммын, ол протонун иҥин барыта уоттаан баран хайдах эмтэниллиэхтээҕин иҥин оннук бэйэм ол туох оҥостубутум. Ол кинини кытта сүбэлэһэн схема лечения диэн ааттанар. Ол схема лечения 2 ый эмтэнэммин үтүөрэн тахсыбытым. Уонна проблема суох. Онтон уоһыл буолан баран рак лимфоузлов диэн быччаккай туох баара быччакайдарым барыта манан-манан барытан тахсан иҥиннээн иҥин барыта эмиэ хаампат да кыайан хаампат даҕаны нэһиилэ хаҥарар уонна нэһиилэ хаамар буолбутум. Ону ол эмиэ онкодиспансерга бараммын главнай хирург баар этэ Уколов диэн. Ол Уколовы кытта кэпсэтэммин, киниэхэ быһаараммын хайдах эмтэниллиэхтээҕин иҥин 3 күн иһигэр эмтэнэн кэбиспитим. Уколов отой бэйэтэ инфаркт ыла сыспыта. Инньэ гынан эмтэммитим, онтон бу 2000 уоһуллаахха рак желудка буолбутум. Ол рак желудка буолбуппар онтон билэр буоллам уже хайдах эмиэ эмтэниллиэхтээҕин уонна ити Диана Васильевна кэргэним дьэ сүбэлээн кини иммуногенетик ону кытта олороммут дьэ сүбэлэһэн формулаты суруйан иҥиннээн баран бу хахан аҕын үүтүнэн онон эрэ эмтэниллиэхтээх эбит диэн ууну да кыайан испэт буолбутум барбат уонна 70 киилэлээх этим ол хаҕана уонна 35 дуу, 34 дуу киилэ буолбутум. Дьардьама оннооҕор сосед киһим билбэт. Ааммыттан тахсан турдахпына соседым көрөн баран «Чуо наада эҥин» дии өссө күргүйдэ үүрээри гынарым. Оннук оннук уҥуох тирии буолан хаалбытым. Ону эмтэнэммин үтүөрбүтүм уонна ол онон эрэ сылдьабын. Онтон ол кэлин ити Чернобыльга сылдьыбыттар диэн били элбэхтэр бу ол атомнай станция иһигэр үлэлээбит диэн аҕыйах. Ол иһигэр үлэлээбиттэн отой туох буолуо билигин тыыннаах киһи отой аҕыйах буолуо. Тоҕо диэтэххэ ол баанньыктаныахха наада куруук. Баанньык именно. Ол боруоста һуунуу буолбатах. Бааннаҕа душка һуунуу буолбатах, паар таһаара. Дальше ол натуральнай хаха ынаҕын үүтүн, ол ата аборигеннай ынах үүтүн иһиэххэ наада. Аборигеннай ынах этин иһиэххэ наада. Уонна ол аборигеннай эмиэ ол туох да ыарыыта суох, туга суох тайах этин, игин булт этин ону иһиэххэ наада. Уонна балыгы эмиэ ыарыыта суох балыгы иһиэххэ наада. Оччоҕуна эрэ ити сылдьаҕын. Бурдук аһы биири да иһиэ суохтааххын. Минньигэһи вообще тугу да иһиэ суохтааххын. Онтон Чернобыльга сылдьан онтон үлэм туох баара бартан тах бирикээс быһыытынан барта хаалар буоллаҕа дии. Уонна ол мин тиийэрбэр 10 000 халдаат үлэлиир буоллаҕына, мин Чернобыльтан кэлэрбэр икки эрэ тыһыынча халдаат үлэлиир. Уонна ол оҥоһуллар объемун бартан толороллор. Ол 10 000 халдаат оҥорбут объемун барта механизация түмүгэр уонна чисто научнай хаҥа хаҥаны киллэрии түмүгэр. Өссө ол 2000 киһиэхэ өрөбүллээх буолбуттара. Урут өрөбүл диэ суох этэ. Уонна итиннэ ити саркофаг диэн ол аан бастакы оҥоһуллубут укрытие диэн ити сыыһа оттон ыксаан оҥордохторо дии. Инньэ гынан ыккарда 50 сантиметр гына аһаҕастаах этэ. Ону ити ыраах улахана бэрт. Инньэ гынан ыраахтан уонна усталлар, инньэ гынан ол көстүбэт буолла. Көрдөххүнэ маннык били плиталара маннык туралларын курдук. А на самом деле маннык тураллар. Инньэ гынан ити куруйутуйаны ото хаҥалыы оҥоһуллуохтаах биир даҕаны быыһа уох буолар игин диэн бартын техническэй өттүн бартын оҥотторбутум. Ону оҥорбуттара бартан кэлин. Уонна эппитим курдук атомнай станцияны хабыллыахтаах диэн ол үлэтин бартын ыыппыттара уонна хаппыттара. Уонна туран ити үгүс дьон тугу өйдөөбөт. Уонна тугу тэҥнии сатыыллар. Хиросима, Нагасаки атомнай буомбатын эстиитэ ити Чернобыльскай атомнай станция эмиэ эстии буоллаҕа дии. Инньэ гынан баран бу Чернобыльга билигин даҕаны кыыллар эҥиннэр бааллар уонна дьэ олох баар эҥин дьэ отой үчүгэй курдук иһин курдук этэллэр. Итинник тэҥниир сыыһа. Атомнай буомба диэн холобура плутониевай буомба буоллун эбэтэр урановай буомба диэн буоллун плутоний диэн туох эрэ быһыытынан бөстүөн эрэ быһыытынан ити туттуллар. Эбэтэр хороҕор буораах эрэ быһыытынан. Уонна атына той туспа. Уонна ол кини плутоний диэн дьайыыта инньэ хаста мөлүйүөнүнэн сыл полураспад иҥин диэнэ. Инньэ гынан ол плутоний диэн ол быытыка туттуллар итиннэ ол бөстүөн иҥин эрэ быһыытынан өссө төгүл этэбин. Онон плутоний диэн ол ыһыллыыта кыра. Ол кэнниттэн туран били радиацията диэн атомнай буомба радиацията диэн кылгас кэмҥэ радиация биэрэр нууччалыыта короткоживущие изотопы диэн. Ол короткоживущие изотопы диэн аҕыйах күн дуу, аҕыйах ый дуу эрэ оҥороллор уонна полураспад буолан сүтэн хаалаллар. Онтон атомнай станция киэнигэр ол короткоживущая изотопы диэн аҕыйах, наоборот ол плутоний диэнэ уонна Америса 241 диэн инньэ сүүһүнэн мөлүйүөн сыл олорор хаалар олор элбэхтэр. Инньэ гынан ити өтөрүнэн хас да мөлүйүөн сылынан биирдэ ити киһи олорор сирэ. Ону өйдөөбөт буоланнар, корреспонденнар эҥиннэр уонна ити ону-маны билэ-көрө сатыыр дьоннор Чернобыльга баран туристыыллар эҥин буотта. Итилэр үйэлэрэ уһаабат дьон. Ол онно сытар. Инньэ гынан ити Чернобыль ол 40 сыла диэҥҥэ син тугун кэпсиэхтээхтэр этэ. Проблемнайын иһин тоҕо бу Чернобыль буолла диэн. Уонна ким буруйдааҕый диэн. Ону куруук биир өттүнэн ким буруйдааҕый диэни көрдүү сатыыр эмиэ биир өттүнэн куһаҕан курдук аа. Онтон буруйдаах киһи диэн ити Курчатовский институт Тоҕо ааттаабаттарый ону? Курчатовскай институту халайбыт Александр Александров диэн Анатолий Петрович диэн академик. Тоҕо ааттаабаттарый? Кини оҥорбут ити станцията дии. Ону этэллэр. Бу уруккуттан оҥоһуллубут игин ити реактор игин кини принцибинэн игин диэн. Да, принципа Доллерженталь диэн аатырбыт ити аан бастакы Хебескай реакторы Челябинскай уобаласка оҥорбут киһи Николай Антонович диэн ол кини оҥорбута. Ити маннык вертикально диэн. Американецтар туран ити Хиросимаҕа Нагасакига туттаарылар ол плутоний ылаары оҥорбут реактордара маннык горизонтальнай диэн. Тус-туспалар. Бу горизонтальнай реактор оҥорорго туох даҕаны сүрдээх элбэх хаччы барар. Уонунан төгүл элбэх. Бу горизонтальнай уонунан төгүл чэпчэкитик оҥоһуллар. Онтон Чернобыльскай атомнай станцията РБМК тысяча диэн. Бу ол Долженталь тугунан принцибинэн оҥоһуллубут станция эрээри инженерное решение отой туспа. Ол инженерное решениетын оҥорбут киһи Александров. Кини ити кэмҥэ Курчатовскай институт дириэктэрэ, президент диэн олоһоно. Уонна уонна Академия наук СССР президенэ икки дуоһунаска олорбута. Аны биир өттүнэн туохтаах, ол Александров ити оруобуна авария буолар кэмигэр ойоҕу ылан хаалбыт. Инньэ гынан ол оҕустара сылдьар кэмигэр эҥин түбэспит эҥин дииллэр, онтон кирдик олох диэн олох буоллаҕа дии. Буолтун иһин онтон ити ааттаныахтаах этэ, ити биирэ. Иккиһэ, Легасов итиннэ баран үлэлээбитин кэннэ ол физиктэр эттим да, онно научно-техническэй сэбиэккэ киллэрбэтэхтэрэ диэн. Ити барыта коррупционнай дьыала. Ону тоҕо бу түөрт да сыл буолбутун кэннэ эппэтилэр. Тоҕо диэтэххэ, билигин атомнай станциялар аан дойду үрдүгэр. Бу Россияҕа эрэ буолбатах. Бары бу принцибинэн үлэлии олороллор. Ити сыыһа принцип. Вообще аан дойду үрдүгэр. Хаҥа принцибинэн барыахтаахтар этэ. Ол оҥоһуллан турар биһиэхэ. Это концептуально диэн. Ол аата концептуально диэн туох баар формулата эҥинэ туох баар идеята оҥоһуллар маҥнай, онтон формулалара оҥоһуллар, онтон формулаларыгар биир-биир туспа научно-исследовательскай үлэ оҥоруллар, онто сорохторо научно исследовательская опытно-конструкторская работа диэн НИОКР диэн ол оҥоһуллар, онтон дальше эмиэ уота тахсар, онтон концепция оҥоһуллар. Ол концепция оҥоһулунна даҕаны станция оҥоһулунна диэн ааттанар. Ол концепцияны биһиэхэ техническэй экспертизатын ити атомнай станция авария буолбутун кэнниттэн Брюханов диэн уһаҕана дириэктэр буоллаҕа дии. Ол Брюхановы холбуйбут Сараев диэн, Юрий Сараев диэн. Аан дойдуга отой биллэр атомщик киһи. Сэбиэскэй Союз атын государстволарга туппут станцияларын кини туппута. Уонна ити Смоленскай АЭС диэн билиҥҥээҥҥэ дылы үчүгэйдик үлэлии турары кини ос нуля бартын туппут киһи. Ол Юрий Сараев. Ол киһи экспертизатын оҥорбута положительно. Уонна ылбаттар. Тоҕо диэтэххэ, ити принципиально той атын. Бу Легаса бэтэрин курдук станция. Легасов диэн кимий? Легасов диэн химик, физик буотах. Ол иһин физиктэр утараллар. Бу атомнай станциялар физическэй ол туохха гипотезаҕа оҥоһуллан. Гипотеза диэн даже түөрүйэтэ да суох ол аата. Бу гипотеза. Бу маны киһи туттуо суохтаах. Да, байыаннай кэмҥэ байыаннай ол бу сэриигэ туттаары маны туттуон сөп. Чернобыльга тоҕо тутуннулар? Даже что уларыта уларыта. Тоҕо билигин бу Саха сиригэр атомнай станция тута сатыыллар эмиэ манныгы. Принципиально. Тоҕо оннугу туппаттарый? Дьэ, онтон Чернобыль ити икки үлэлээбитин кэттэн хаанын уларыйбыт дии. Онтон уже үлэм бүттэ, тохтоотун, онтон дальше туох буоларый? Чернобыльтан кэлэн бараммын мин бу манна Саха сиригэр дьэ саҥа үлэлиэх курдук буолан истэхпинэ арай хаһыакка ааҕабын. Мирнэй оройуонугар сир аннынааҕы дэлби тэптэрии ыытылынна диэн. Быытыка маннык норуот хаһаайыстыбатыгар анаан диэн. Туохта зырыыбыыппыт баҕайылары диэн бэйэм дьиктиргээт. Хаһан дэннэ диэн ааҕа илик этим. Ото сотору соҕус буолан баран эмиэ тахсан кэллэ. Не диэн. Маны быһаарсыахха наада диэммин обком партия киирэ сырыттым. Онно административнай отделлар диэн баар этилэр. Ол онно киирэн ол административный отдел дьоннорун кытта кэпсэтэммин эттэҕим ди бу Саха сиригэр вообще сир аннынааҕы ядернай эһиилэр ыытыллыа суохтаахтар диэн. Тоҕо диэтэххэ, бу манна ирбэт тоҥ, ол ирбэт тоҥҥо отой ити туспа диэн. Мин бэйэм итини үчүгэйдик үөрэппит киһибин диибин. Тоҕо диэтэххэ ити Новая земля диэн баар. Сахалыылаатахха хаҥа сир диибит уонна Новая земля диэнинэн этиэххэ. Ол Новая земляҕа ити специальный полигон баар, сир анныгар ол онно эмиэ ирбэт тоҥ. Ол аналиһа да көрдөрөр, отой куһаҕан. Ону хайдах оччо туруорсабыт диэн. Чөмчөөбү инньэ диэн эттэ диэн туруорсар кыахпыт суох, эн туох эрэ диэҥҥин биһиэхэ сурукта киллэр диэтилэр. Ол хаҕана оруобуна уоппускабытын ылбытым Москваҕа тиийэммин сир анныгар аан дойду землетрясениета киирэр кадастра баар. Ол ону кытта маннык тэҥнээтим. Ол тэҥнээбитим туран хас да сиргэ ол били мировой землетрясение диэҥҥэ баар. Оттон бу СССР киэнигэр суох. Ынтах баар. Сир хамсааһына. Ол аата бу ядерный подземный взрыв. Инньэ гынан 12 штуканы булан ылбытым. Саха сирин территориятыгар. Уонна ол СССР киэнигэр элбэх баҕа этэ. Э, бу быһыылаахтар диэммин дьэ туохтаатаҕым дии. Бу маннык отой барар эбит, маннык баар эбит игин диэн ол суруйан ол хаҕана бile эмиэ секретнэйинэн бу. Ол суруйан киллэрбиппитигэр Юрий Николаевич Прокопьев ырайдарыгар ылан быраҕыппыт этэ. Ону маны лахсыйа сылдьыман. Ол кэнниттэн ити таһаарбыппыт уонна ситиспиппит ол рассекречиваниета. Инньэ гынан ол мин суруйбутум курдук 12 взрывы биэрбиттэрэ. Ол 12 диэ суруйбатаҕым буоллар баҕар элбэҕи биэриэх этим. Уонна ол 12-нэ сырыттым. Бу Саха сирин радиацията туһунан бу үс кинигэ таҕыста. Бу маннык биир да субъекка тахса илик Россия субъегар. Биһи туох баарын бартын досконально үөрэтэн уонна ити кратон тири уонна кристалл хайдах оннук ол дьайбыттарын иһин барта барта манна хурулла сылдьар. Ханна оҥоһуллубуттара хаһан ханнык дьириҥҥэ эҥин туох дьайыылаахтара эҥинэ Бу техническай радиация бу, искусственнай. Итини хайдах гынан били эмиэ дезактивация оҥорору маҥнай отдел оҥорбуппут. Бурцев Уйбаан Семенович геолог по кини. Инньэ гынан ол геологтары кытта үлэлэһэммит, бэйэ куруук наука да уонна ол специалистары кытта үлэлиибит. Ону үлэлэһэммит харайыы үлэтин оҥотторуутун саҕалаабыппыт хаҥа. Онтон ол хаҥа саҕалаан син баран испитэ. Ол баран истэҕинэ миигин 1992 сыллаахха Михаил Ефимович Үөһээ Бүлүү баһылыгынан анаабыта. Ол онно мин уже гражданскай оборонаттан бараммын гражданскай буолбутум уонна киниэхэ Верховнай Советка үлэлээбитим. Онтон Верховнай Советка үлэлээн бараммын институт экономики баран ол онно үлэлии сырыттахпына ол баһылыгынан анаабыта Үөһээ Бүлүүгэ. Ол Үөһээ Бүлүүгэ үлэлии олорон ити АЛРОСА тэриллиитин ол ону оҥотторбутум. Ол онно улахан үлэни норуот депутата Сүөкөп Егор Степанович ол көмөлөспүтэ уонна итиннэ улахан үлэни Бүлүү комитета олор тэрийбиттэрэ. Инньэ гынан ол общественноска дьоҥҥо олоҕураммыт ити улахан ситиһии буолбута АЛРОСА тэриллиитэ. Ол АЛРОСА тэриллиэн иннинэ итинниккэ майгыҥныыр тэрилтэ курдук Михаил Ефимович уже оҥотторон Ельциҥҥэ илии баттаппыт этэ. Ону ол биһиги өҥөбүт диэн улуустары киллэттэрбиппит. Ол онно акционер быһыытынан. Ол улуустар бастакыннан ол киирсэннэр ити 25 сылга буоллун диэммит онно сөбүлэспиппит уонна ол 25 сыл ааспытын кэннэ ким даҕаны ону халҕаабатаҕа үөһэ былаас бу саха сирин былааһа тоҕотун билбэппин ол ол кэмҥэ үлэлээбит дьоннор бэйэлэрэ билэллэр тоҕотун Аҕыйах ый үлэлээбитим, онтон 9 ый үлэлээбитим кэннэ Михаил Ефимович уоннаабыта бу Россияҕа гражданская оборона государственнай комитета диэн тэриллэр буолла диэн. Онно Шойгу Сергей Кужугетович диэн халайааччынан ананна уонна кинини кытта уопсай тыл булбатахпыт хаста ый буолла диэн. Кэлэҥҥин манна кэмитиэккэ тэрий, оннук кэмитиэт уонна Шойгуну кытта уопсай тыл бул эрэ диэн. Хайыахпын онтон президент эппитин кэннэ ээх эрэ диир буоллаҕын. Дьэ гынан ол балаҕан ыйыгар төттөрү тиийэн кэлбитим Дьокуускайга уонна ол госкомитет по чрезвычайным ситуациям диэн и по гражданской обороне диэн ону тэрийбитим. Ол тэрийэн били штаб гражданской оборонаны ол иһигэр киллэрбитим. Ото Шойгуну кытта баран кэпсэппитим уонна уопсайта сразу булбуппут уонна ол комитеты сразу иһирдьэ биэрбитэ. Ону тэрийэн бараммыт ол били урут хаҕалаабыт үлэбитин ити кыратуон тирии уонна ол кристалл дезактивационный үлэтин ол ол аата оһоруу үлэтин ону халҕаабыппыт. Уонна кэлин мин аатам министрэ буолбут Михайлов вы кытта көрсөн Виктор Никитович ити мин учууталым. Военная академия аһарыттахпына кини профессор Ым диэнинэн эрэ биллэр этэ. Ол профессор Ым диэн уонна аатын да уолун да ким да эппэт, ханна үлэлиирин да эппэттэр этэ. Ол специальнай лекция ааҕар эбит этэ кэлэн. Ол кэлэн ааҕар кэмигэр мин баран хаста да истэ сылдьыбытым. Онно мээнэ эмиэ киллэрбэттэр, ол исписээлинэй испииһэгинэн киллэрэллэр. Ол академия аатыттан хаста киирэн истибитим уонна баран хаста да кэпсэппитим, инньэ гынан билсибитим. Онтон ол кини ол оннук ыытарын игин биһи билбэт буоллахпыт. Ол кини ол сир анныгар эһиилэрин бартын кини халайар эл. Ол профессорым диэн ол киһи кэлэн түөрүйэтин кэпсиир биһиэхэ. Атомнай энергетика түөрүйэтин, атомнай бомбалар туттууларын иҥиннэрин. Инньэ гынан ол иһин билбэт этим. Онтон ол кэлин хаста даҕаны көрсөн кэпсэппитим. Элбэхтик алтыспыт киһим. Инньэ гынан ол биир көрсүһүүбүтүгэр Михаил Ефимовичка бэйэтин кинигэтин бэлэхтээбитэ. Я ястреб диэн. Интернеккэ көрүөххүт уһу. Ол русский ястреб диэн ааттыыллар кинини. Ол кыраныысса таһыгар кинини ол русский ястреб диэн билинэллэр уонна профессор Ым диэнини. Ол Михайлов көмөтүнэн элбэх үлэни ыыттаран дезактивационнай үлэлэр почти бүтэн эрэллэр этэ уонна управление тэрийтэрбиппит. Ол итини оһорор үлэни ыытар Бурцев Иван Семенович салалтатынан олор үлэлээннэр улахан элбэх үлэни ыыппыттара. Арай быытыка хаалбытын кэннэ ол управлениены суох гынан кэбиспиттэрэ. Хаччы суоҕун диэн ааттаан. Ону баара-суоҕа оттон хаамай улаатыннар ыллахха 2 миллион доллар наада этэ. Онто ити били хаһан эрэ АЛРОСАҕа генеральнай директор буола сылдьыбыт Калитин диэн киһи баар этэ. Истибитиҥ да уһуоҕа дуо? Ол Калитин диэн киһи уурайарыгар киниэхэ били туох биэрэллэр? Итинник улахан тойоттор уурайаллара хаччы биэрэллэр. Ол кини компенсационнай хаччыта диэн 2 миллион доллары биэрбиттэр этэ. Ол биир киһи хамнаһа, компенсационнай хамнаһа ол итинник оһоруу үлэтигэр тиийбэккэ, ол бүппэккэ хаалбыта. Элбэх хаччы буотах ол. Инньэ гынан экологическай боппуруоһу быһаарарга итинник практическай соҕустук кэпсэтэн, онон эрэ киһи туруорсан ону маны ситиһэр. Ити туһунан бу Егор Степанович. Кини курдук ити алмаас туһунан уонна бу ядернай эстиилэр туһунан туруорсубут биир да депутат суох. Уонна барыта сөпкө туруорсар, МГУ-ну бүтэрбитэ бэйэтэ магнитолог үөрэхтээх. Ол аата ити маҕыныыттары үчүгэйдик билэр. Бу манна мин икки ахтыым баар. Ити Алросаны хайда туруорсубуппут туһунан уонна ити хир, хир аннынааҕы эстиилэри туруорсубуппут туһунан. Инньэ гына ити биһиги ол бартын туоһулар баар эрдэхтэринэ бартын таһаартаан иһэ хатыыбыт. Хаһыатка буоллун, кинигэҕэ буоллун Ону били билиһиннэрэ сатыыбыт, араадьыйанан, телевизорынан иһин дьон билиитигэр таһаарабыт. Онон иһин ону-маны ситиһэбит. Биһи буоллаҕына икки сыллааҕыта «Не зажившие раны Якутии» диэн киинэ оҥорбут сөп. Саха сирин оспотох баастара диэн сөп. Ол онно буоллаҕына ити туһунан киирэн сиһилии көрүөххүн сөп. Иван Бурцев онно эмиэ бэйэтэ интервьюлаах. Уонна уопсайынан маннык мин диэн маннык өйдөөбүтүм сөп. Ити тыата умайбыт мастара кэрдиллибиттэр үүнэн таҕыстахтара дии. Ону ылан кэрдэн буруота оһох оһоххо ылан уматан кэбиһиэхтээхтэр игин диэн холобура оборудованиены анаан ылан туруоруохтаахтарын туруорбатахтар. Үлэ тохтоон хаалбыт. Сир аннынааҕы дэлби тэптириилэр эрэ тустарынан бүгүн кэпсэммэт. Бүлүү бөлөҕөр буоллаҕына билэргэ курдук өссө ракета тобохторо түһэллэр. Ол ракета тобохторо гептил диэн ааттаналлар. Бу радиоактивный отход буолбатах, бу химический отходтар буолаллар. Ол туһунан Анатолий Игнатьевич эмиэ сырдатыан баҕарар. Ол иһин билигин кыратык бу биэрии түмүгүн диэки биһиги ракета тобохторун туһунан кэпсэтиэххэйим. Ракеталар тустарынан хаамай үчүгэйдик үөрэппит уонна суруйбут киһи бу Афанасий Тобонов диэти кинигэтэ баар итиннэ. Ол Афанасий Ильич бэйэтэ ветеринарнай быраас. Инньэ гынан били сүөһүлэргэ сыһыаннаах буолан оттон биһи барыта ол сүөһүттэн сиэн аһаан олорор дьон буоллахпыт дии. Ото сөпкө туруорсубута. Уонна туран Петр Николаевич Мартынов диэн баарыта эмиэ Ньурба. Ол эмиэ туруорсан ити Бүлүү кэмитиэтин көрүүлэлэһэн, иҥиннээн, хайаан үлэ бөҕөнү ыытан һин ити АЛРОСА оҥоһуллан һин нэһилиэнньэҕэ онтон көмө тахсыбыт буолуохтаах. Кыра оҕо сутта буоллар. Ону сөпкө туһаммыттара дуһуоҕа дуону билбэтим. Онон билигин итинэн эрэ бүппэккэ дальше дигинэн үлэ барыахтаах этэ. Ити хаха былыргы дьоннор этэллэр этэ бу космоска ити көтөннөр халлааны дьупту сүүрдэн кэбиһэннэр иэдэттилэр диэн. Бэйэлэрэ туох даҕаны үөрэҕэ суох дьоннор инньэ дииллэр буолла. Ол дьоннор оруобуна сөпкө этэллэр эбит. Ол ракета хас көтөн таҕыстан аайы озону супту сотон кэбиһэн, сүүрэн кэбиһэн бу озон куччаан тахсар. Бу, бу турар, бу уруһуйа бу. Хаама куччаабыт сирэ бу кып-кыһыл, онтон бу оройдоро барыта бу хаха сирин үрдэ. Ону ол бу ол Байконуртан көтөр, Плесецкайтан көтөр, аны туран бу билигин Свободнайтан көтөр, ити били космическай хараабыллар эрэ киэннэрэ бу. Ол үрдүгэр өссө байыаннайдар диэннэр бааллар. Олор көтүүлэрэ эмиэ иһиммир барны өссө буортулаах буоллаҕа дии. Ону ону Ил Түмэҥҥэ ити депутаттыы сылдьан ол экология сиртэн хостонор баайдар аграрнай реформа сир реформатын комитетин председателэ буолан олорон туох баар Совет безопасности тиийэ туруорсан син дуогабар игин түһэрсиитин хаҕалаабыппыт. Ол онтон дьэ ол быһыытынан үлэ баран испитэ, билигин хайда барарын билбэппин. Сыала министерство экология диэн тэриллибитэ. Биһиги аан маҥнай үлэлиирбитигэр ото инньэ да диэ суоҕа этэ. Ити общественность аҕыс сылларда туруорсан бытыгар. Билигин ол министерство үлэлиэхтээх. Ол министерство онтон биир тутаах үлэһитэ, ону халайбыт киһи Сахамин билигин Совет Федерации мунньахтыы олорор дии. Ол оннук уровеҥҥа тиийбит министерстволаах дьоннор ситиһибит элбэх буолуохтаах этэ. Ону билбэтим, ону нэһилиэнньэ бэйэтэ быһаарыа. Дьон доруобуйата араас таһымҥа урусхалланар. Хэп, ол эбэтэр ити радиация диэн конкретно ракета тобохторо дуу, эбэтэр аскыт дуу диэн билигин тус-туспа маннык ылан этэр кыахпыт суох диэн. Хэп. Гынан баран бу барыта тэҥҥэ в сумме дьайар диэн. Хэп. Онтон бу билигин буолаары турар туохха темабытыгар көһүөххэ, ол эбэтэр Саха сиригэр бу сотору кэминэн Усть-Куйгаҕа малая атомная электростанция малой мощности диэн тутуллары турар сөп. Ол туһунан бу Анатолий Игнатьевич биһиэхэ сырдатан сырдатарын баҕарабын уонна сиһилии бу атомнай электростанция тутулуннаҕына туохха дьон болҕомтолоох буолуохтааҕый диэн. Ускуйга атомная станцията тутуута оттон экономическай өттүнэн көрүллүөхтээх буоллаҕа дии аан бастаан. Онно экономикаҕа Хас даҕаны өйдөбүллэр бааллар. Бастакыта бу ыстаансыйа себестоимоһа диэн ааттанар. Уонна окупаемость диэн. Ол аата бэйэтин бэйэтэ уйунар дуу, уһуох дуу диэн. Рентабельноһа диэн. Хас бырыһыан барыыстаах буолуохтааҕый диэн. Уонна уопсай саамай кылаабынайа куттала суох буолуохтаах. Дьиҥинэ куттала суох буолуо диэн бастакы миэстэҕэ туруохтаах. Ити Чернобыль туһунан кэпсээтибит дээ. Ол иһин ити ол реактордар эҥин тустарынан били кэпсээһиҥҥэ даҕаны олоҕуран билигин физикатын уонна химиятын көрүллүөхтээх. Ону Ити баарыҥҥыга эмиэ кыра оҕустук төҥнөн эттэххэ, космическай хараабыллар оттуктарын быраҕаллар ити химия, радиация буолбатах. Ону ол бырахпыттарын кэнниттэн биһиги экология министерствота үлэһиттэрэ этэллэр радиация суох диэн. Туох радиацията кэлиэ химия диэн. Бу оскуолаҕа үөрэммэтэх дьоннор быһыыта. Ол үрдүк, ол университекка үөрэммиттэри ото мин аахпаппын даҕаны. Оскуолаҕа үөрэммэтэх дьон, оскуолаҕа үөрэтэллэр химия уонна физика диэни. Ити химия туһунан этиэхтээхтэр этэ. Аны биир улахан Саха сирин тойоно Космоска көтөөрү турар маннык ракетаҕа тиийэр. Тиийэн баран дьэ көрдөтөн-көрдөтөн булан радиометр буллаттаран, дозиметр буллаттаран ону кэмнэтэр маннык. Ол радиациялаах ракетаны көтүтэллэр үһү дуо? Москваттан табаарыстарым уоннуллар. Анатолий Игнатьевич, ити туох киһитин ыыппыккытый дии. Инньэ гынан, атомнай станция тутуута диэн ол оннук аборигеннарга тутаары тураллар. Ону эрдэттэн билэннэр мин куруук факторга олоҕуран кэпсиир быһа бүлүүбүн. Бу молодежь Якутии 89 сыллаахха таһаарбыт ыстатыйата АЭС тундра диэн противогазтаах дьоннор уонна олороллор. Бу иһин ааһарын. Ол аборигеннарга тугу баҕарар оҥороллор. Инньэ гынан этэммит даҕаны эппэтэхпит да иһин уже тутулла турар. Уон баран ити туох даҕаны окупаемаһа да туга да суох ити таах бюджети иһиир хаччыны эргитэр объект быһыытынан оҥоһулла турар. Хаччыҥ элбэх буолла тугу баҕарар оҥоруохха сөп. Усть-Куйга станцията баарын эппитим курдук Чернобыль кэнниттэн туох да уратыта суох. Ол топливотын уларыттыбыт дииллэр даҕаны, ону принцип действия ол топливота туран цепная реакция. Ол цепная реакция барар буоллаҕына, онтон безопасная цепная реакция почти оҥоһуллубат, он баран оннук курдугу оҥорор методика баар, ити баар как раз отой туспа ити. Инньэ гынан ол барыта спектр диэҥҥэ аналар. Ол аата тугун өҥө диэн. Ити сырдык, сырдык диэн Бу күн сырдыга эҥинэ күн ый сырдыга диэн тус-туспалар бу. Бу хардаҥа курдук буолла. Нарааҥҥын эмиэ атын хардаҥа. Туох хулус сырдыга диэн эмиэ атын. Испиискэ сырдыга диэн эмиэ, фонарик сырдыга диэн эмиэ атын атыттар. Ол сырдыгы туран ити маҥнай фотон диэн ааттыыллар этэ, ити научнай аата. Иккис өттүнэн туран частица диэн. Уонна мөккүөр онно сытар. Ити Эйнштейн уонна Бор мөккүөр онно сытар. Онтон туран дьигинэн ол туох фотон диэнин спектр диэн ааттанар биир өттө. Ол аата өҥ диэн. Ол аата туран ити ол уран өҥүн туспатык туттар наада. Ол уран киэнигэр туран били нейтрон диэн баар. Ол нейтрон диэн ол киирэн тахсан, ону эбэн, ону көҕүрэтэн ити реакция оҥороллор. Ол өҥүн туспатык туттан биһиги отой туспаны ыллыбыт. Онтон кытайдар оннукка барбыттар уһуоҕун пока информация уһуох кинилэр кэннэрэ хайдаҕын. Онтон ол ити Обнинскайдары кытта туспа бөлөх ити. Ол туспа бөлөх ол оҥорбута отой атын инспектор. Ол инспекторы тутта сатаабаттар. Тоҕо диэтэххэ наһаа чэпчэки электричество тахсар. Кини оччоҕуна тугу да уоран ыларыҥ суох. Ону барыларын уоруйахтар диэбэппин. Онтон политика уларыйа илик. Техническэй өттүн биһи быһааран олоробут. Политика итиннэ дьайыахтаах. Политическое решение. Ол техническай буолта техническай быһаарыллан бүтэн турар. Ону ылан биир өттүнэн ылан көрдөххө маннык били Арассыыйа нефтэн гаастан хаччыланар буолла. Дьигинэн эттэххэ диэ. Ону хороҕор дьэ онтон буолбатах атынтан иҥин дьиэ сатыыллар. Онтон онтон билигин атомнай станция тутан онтон хаччыланаллар. Биир энергоблогу тутар буоллахта биир триллион. Түөрдэ тутар бу түөрт триллион. Элбэх хаччы буолла, доллара. Уус-Куйгааны тутуохтарын иннинэ ити дьоннор бу манна Кэҥкэмэҕэ хаста да кэлэ сылдьыбыттара. Тугу да билбэттэрин иһин ыйыппытым бэккиһээммин. Ити тутааччылар, халайааччылара вице-президеннэр. Эн базовай үөрэҕин тугу диэн, МГУ-ну бүтэрбитим диэн. Я не спрашиваю, что закончили. Базовое образование какое? Журналист. Ол журналист тута сылдьар. Иккис киһи кэлбитэ ыйыппытым экономист. Он откуда знает он протон? Или электрон, там это спектр какой имеет. Ол иһин эппитим, давай пойдем якутскую корову посмотрим. Бу түөрдүөн киһиэхэ аналлаах конференц-зал. Манна олороллор. Уонна биһи манна Уруһуйдуу-уруһуйдуу эбэтэр сыһыара-сыһыара бу бар эмиэ барыта маҕаныыт лекция ааҕабыт. Ол курдук былырыын бэйэлэрин хаччыларыгар барытын төлөөннөр проездтарын эҥин гостиницаҕа сыталларын, куоракка сыталларын төлөөннөр 30 учуонай кэлэ сылдьыбыта. Физиктэр, химиктэр, биологтар уонна ол кэлэннэр ойуннааһын тематыгар лекция истибиттэрэ. Ол истэн баран бу быйыл эмиэ кэлээри гыммыттар, ону ити быйыл арыы ыарытыйар иҥин буоламмыт аккаастаабыппыт. Инньэ гынан быйыл приемнаабаппыт ол биирдэ эмэ аҕыйах киһини манна приемнуубут. Бу тутар материалларын хайдах бэйэн туппутун да хайдах? Бэйбит буолла уонна ким тутуой уонна ол биһиэхэ ким да хаччы да биэрбэ хаайабат инньэ гынан бу Диана Васильевна Эврера буон оҥорбута. Уонна ити спорт площадка диэн бу Ол бырааппыт Һааска уола эмиэ Һааска диэн ол туппута. Ол ити площадка диэн ол турниктаах, ол брусьялаах, онно уонна штанга гын ону маны ыараханы көтөҕөр сирдээх. Ол онно уонна онно волейбол волейбол сеткатын ыйааччыбыт, ол икки остуолба турар дии. Ол онно волейболлуур игин ириҥин тэрийээччибит. Бу манна ол суоллаштайдарбыт бу тураллар, ол онтон билигин уоттана олоробут. Онтон бу бэттэх, ол биһиги күүстээх уолбут Игнатик массыынаҕа тиэйэн аҕалан бу уурбута. Ити 140 киилэлээх таас, сомоҕо таас. Көтөҕөн көрөр Юра. Э, ухат. Ух, бэ, ухат. Дьэ, көтөҕөрө. О, молодец! А так, в принципе... Игнатик дьарыктанар тааһа бу. Игнатик итини көтөҕөн массыына, мин массыыналар ууран аҕалбыппыт, оттон аҕалан ууран кээспит. Бу туох маһа интэриэһинэй бай? Оттон бу биһиги динозавр диэн ааттыыр бу манна ойуурга үүнэн турар маһы кэрдэн аҕалан ити ол Сашок диэн уол ол аҕалан бу динозавр диэн ууран кэбиспит. Майгыҥнын да динозаврга. Уопсайынан туох диэххэ, бу дьиэҕэ уот холбоммокко турар дии? Уох. Эти специально дуу или кыһалҕа дуу? Ото итинэн били Горнайга барар трасса уот киэнэ линия. Ону 15 мөлүйүөнү төлөөҥ диибит. Очоо кыһалҕа. Сөп. Ханта ылыахпытый 15 мөлүйүөн? Били дьон отшельниктар дии саныыллар уонна уоттана касна олороллор дии саныыллар. Онтука былаан кыһалҕа эбит. 15 миллион наада, оччоҕо уот кэлэр. Бу ытык сир диэс. Ол ытык сир диэн бу сиргэ былыр-былыргыттан уот ыла дьоннор кэлэллэр эбит. Бу манна ол экспедициялар да кэлиэхтэрин иннинэ инньэ уон сэттис сыл 17 үйэ саҕана бу үһүйээн быһыытынан бу манна ол уот ылар сирдэрэ эбит. Онно ол кэпсээһиннэрин быһыытынан оҥорбуппут Лена остуолбаларыгар ити Ботуома, Буотама диэки баар хайаларга олор суруктар ити. Уонна ити үөһэ ити маҥан оннугар сүлүдаа турар. Манна уот оттуллар. Ол уот оттуллуннаҕына ити хаамай уһун күн бэс ыйын 21, 22 түүнүгэр бу манна уот оттоҕун. Уот оттон баран уот отторго бэлэмниигин. Ол бэлэмнээтэххинэ үс чаас 30 мүнүүтэҕэ күн тахсан итиннэ тыгар. Ол сүлүдээҕэ ол тыктаҕына бу манна баар кыа умайан кэлэр. Бэйэтэ умайан кэлэр кыа. Ол ол кыа умайан кэлбити кэллэҕинэ ол онтон манна дьоннор кэлэннэр уот ылаллар. Ол сирдэрэ бу. Ону биһиги ити оннугар ол сүлүдээбит суох буолла. Инньэ гынан массыына сиэккилэтин туруорбуппут. Ол сиэккилэтин туруоран баран 2020 2012 сыллаахха бу манна ол уот ылан боруобалаан көрбүппүт. Онно умайбыта. Ону сиэккилэ били омук массыынатын киэнин туруорбуппут. Инньэ гынан маннык били нууччалата буогунутай буолла. Иһирдьэ инньэ гынан луупа курдук маннык тыган уматар бу кирдик. Ол умаппыппыт. Ол уматан баран дигинэн бу манна ити билигин ыйаабакка турабыт. Манна тирии баар. Ол тириигэ Манна ол туга эмиэ ылыллан турар эбит. Манна биэрэ сырбатарда, ол тириини ылан манна сырбатаҕын уонна ол барабан курдук. Уонна 35 биэрэстэлээх сиргэ иһиллэр. Оннук ол маннык сирдэр 35 биэрэстэ буола-буола баар буолаллар эбит, ол онон кэпсэтэллэр эбит былыр. Уонна бу билиҥҥи аныгы үйэ быһыытынан бу били кытайдар гороскоптарын курдук бу ыйынан тураллар. Бу үс кыһыҥҥы ый, күһүҥҥү ый, ыйдар, сайыҥҥы ыйдар ол күөхтэр, күһүҥҥүлэр араҕас, онтон уруо кыһыҥҥылар бардылар маҥан. Ааннаах эҥиннээх ол былыргы ол дьоннор биһиги өбүгэлэрбит хаалларбыт үһүйээннэринэн, кэпсээннэринэн оҥоһуллубута. Бу мас маһынан оҥоһуллубут хаамар сирдээх Сөп. Бу ытык сир диэн ааттаах. Оттон бу ол, ол былыргы тибэлиэлэр барыта. Ол тоҕус салаалаах. Бу хотон иһэ. Бу хотуртааҕыта диэри ынахтар турбуттара. Ол ынахтары онтон били манна алта ый Специально биир киһи кэлэн үөрэтээри ынах аҕалан икки улахан ынаҕы, икки борооскуну туруоран баран, кыстатан баран бу аҕыйах хонуктаахха көспүттэрэ. Аа, ол иһин сыта баар. Аа, бу хоруйан хомуйбакка турабыт. Бу хааҕа эмтээх, ол иһити хомуйбакка турабыт. Сүһүөҕэ эмтиир. Хахан ахтар этэ. Бу биир интэриэһинэй объект бу баар. Бу гараж уонна фанераттан оҥоһуллубут гараж. Ону били кыһын массыынаҕа гарааһы сарсыардаттан киэһээҥи дылы күн аайы оттор буоллаҕын. Манна 56 градус куруук балтараа ыйы быһа. Онтон түөрдэн кыраадыс диэн ол эппиккэ дылы алта-сэттэ ыйы быһа. Инньэ гынан гарааһы отторгор маскын бартын барыахха сөп. Ол иһин бу физика сокуонун быһыытынан биһиги атын гарааһы оҥостубуппут. Фанера. Уонна оһохпут ол икки миэтэрэ дириҥҥэ турар уҥучах иһигэр. Эй, интэриэһинэй эбит Тимир оһох. Ону киирэн оттоҕун, массыынам манна турар биһиэнэ Нива. Уонна тур ол оттон баран бу балары хабан кэбиһэҕин. Оччо туох баар итии барыта үөһэ тахсан бу массыына аннынан тахсар. Ону өссө түргэнник били итийэрин уонна муоһа ол аата били көлүөһэлэрин эҥин үчүгэйдик итийэрин наадатыгар бу манан хоту тиэн киэнинэн хабан кэбиһэбит. Ол хабан бараммыт кыра оҕустук кэннигэр аһаҕастыыбыт, оччо били итиим барыта маннык кэлэн туох баар массыынан аннын кытта ылытар 30 мүнүүтэ буолаат ол 60 кыраадыска тахсан баран хаалаҕын. Ол аата бу фанерата буоллаҕына улахан все-таки тымныыны туппат гынан баран били кэмигэр туһалаах диэбит курдук ти. Ол истиэнэтэ халыҥыттан тутулуга суох. Барыта трейлердэр бу. Үс трейлер турар бу. Оттуурбутугар. Күөлбүт онно баар. Онно баран оттуубут. Быйыл отоокуп ото. Уох буолуо. Отой доруобуйата наһаа мөлтөҕө. Ол чоҕо хойку эле оттуур этигит Тур этибит. Чыпы чыпыннигэр бэйэбит оттуур этибит. Ол вышкаҕа таҕыстыннар, вышкаҕа тахсан. Бу бу бастакы диэбит. Убайбыт диэтэ. Баһылай диэтэ. Балаҕан иһин бар эбит Балаҕан. Омуктар иһин кэллэхтэринэ били көрдөрөбүт хайдах Бу саха балаҕана онтон ис өттүгэр билигин о били ыскылаат курдук пока турар. Тымныы буолан. Бу отон Анатолий Игнатьевич туһунан иһиттигит кини үстэ улаханнык ыалдьаһдьыбыт. Ону дьон үксэ ону иһиттэҕинэ даҕаны били сөҕөр. Киһи доруобуйатыгар уонна бу эн туруккар элбэҕи билбит-көрбүт киһи быһыытынан кыдьыктан Анатолий Игнатьевич буолар. Ону киниттэн бу аныгы, аныгы дьоҥҥо хайдах доруобуйатын харыстанаҕытый диэн истиэххэйиҥ. Киһи уопсайынан туох буоллаҕа дии. Эттэн турар, хаантан турар уҥуохтаах иҥиннээх. Уон баран киһи сэттэ уонча бырыһыана били улаханыттан кыратыттан тутулуктаах уу уоннааҕыта атын. Ол аата хаачыстыбалаах ууну иһиэхтээх. Ону өскөтүн ууну формулата суруйдахха H2O диэн. Бу водород уонна кислород. Кислороду манна суруйбут, водород бу сылдьар, водород бу сылдьар. Маны чистай водород уонна чистай ол кислород оҥордоххуна бу маннык туох да буккааһы оҥордоххуна кислота иһэн кэбиһэр уонна вообще сразу өлөрөн кэбиһэр. Ол аата бу ууга туран бу микроэлементы, микроэлементы, макроэлементы эҥин диэннэр олор эҥин бааллар манна. Олор эрэ баар буоллахтарына бу киһи нормальнай уу дэнэр. Онно ити нуормалаахпыт дии. Ити нуорма туох баара барыта балык нуормата. Киһи киэнэ буотах. Киһи киэнигэр тиийэ иликтэр. Ол балык нуорматын биһиги иһиэн аһаан ити ол нуорматынан бу нормально уу иһиллиэхтээх иһин диэ сылдьабыт. Онно киһи кэнэ сотору иһин тиийэллэрэ буолла. Туох баара барыта ити аһылыктан тутулуктаах. Ол аскар ол бастакынан уу киирэр, нормальнай ууну иһиэхтээххин. Онтон киһи бу этин структурата эҥинэ туох баара барыта ити аминокислота диэнтэн турар. Ону сүүрбэ аминокислота диэн баар. Сүрүн аминокислота сүүрбэ. Ол иһигэр ити аргинин диэн иҥин баар. Ол аргинин диэн аминокислота үс итинник основной аминокислота баар. Ол иһигэр ол аргинин. Ол оҕо төрүүрүгэр аргинина суох төрүүр. Ону аргинины кини ийэтин үүтүттэн ылар. Ол аата ийэтин үүтүн уоһаҕыттан ылар. Ону 70-ус, 80-ус сыллардаахха сэбиэскэй хоньуска муода курдук буола сылдьыбыта, оҕону искусственно аһатыахха диэн. Аргинина суох. Бу билигин оҕо бөҕө, аҥала оҕо бөҕө баар, элбэх. Ити үксэ ол аргинин, ол аата ийэтин үүтүн төрөөт түспэтэх оҕолор. Оҕолоро. Олор оҕолоро, оҕолор сиэннэрэ, эҥиннэрэ үһүс, төрдүс поколениелара. Ол аргинин кэлин аҕыйах ый буолан баран бэйэтэ бэйэтигэр үөскүүр буолар аргинин. Онтон киһи сааһырбытын кэннэ, дьэ 60, 65 сааһын кэнниттэн аргинина сүтэр. Аргинина сүтэр диэн ол аата иһэ иһигэр аргинин оҥоһуллубат буолар. Ол аата кини үүт иһиэхтээх уонна өссө били уоһахтаах үүт. Ол иһин былыр-былыргыттан баар эбит били ынах төрөөтөҕүнэ уоһахтаах үүтү иһиэхтээх диэн. Саха ынаҕын киэнин. Аборигеннай ынахтар эрэ киэннэрэ хөп түбэһэр. Ону эрэ аһаатаххына. Инньэ гынан саха иһиригэр саха ынаҕыттан ураты биир да аборигеннай ынах суох. Ол иһин кытайдар ити кытайдарга аборигеннай ынахтар элбэх уонна Индияҕа почти ынахтара бары аборигеннай буйбал образнайдар. Инньэ гынан туран кытайдар ити улахан коронавирус буолбутугар үүт үһэрдэннэр кыайдылар. Миэхэ манна кинилэр били бирикээстэрин переводтаабыттара ханнара кытта баар. Бары үүт иһиэхтээхтэр, барыларыгар үүт үһэрдиэхтээххит диэн. Биһиэхэ инньэ диэ суох этэ. Инньэ гынан бу барыта туох баар аһылыктан, ыарыы төрдө барыта аһылыктан, туох баар ити наследственнай ыарыыта барыта аһылыктан бу улахан быраас киһи, учуонай киһи суруйан таһаарбыт уонна 25 тыһыынча киһини чинчийэн баран 250 тыһыынчаҕа тиийбит. Баҕар бу сыыһа буолуо диэн. Ол үөрэтэн таһааран бу кинигэ суруйбута. Бу киһи аҕата 92 сааһыгар диэри эмиэ быраас, потомственный быраастар, невропатологтар. 92 сааһыгар да операция оҥоро сылдьыбыт киһи аҕата. Бу киһи аҕата. Ол 92 сааһыгар туран тиийэн баран арай түөһэйэн барбыт. Ону дьиктиргээн үөрэппит. Ол үөрэппитэ туран бу оҕонньор бурдук аһы аһыыр буолбут. Ол кэнниттэн түөһэн барбыт. Уонна бу суруйар бурдук аһы аһыа суохтааххын. Ханнык да бурдук аһы. Макаронное изделие диэ иһиэ суохтааххын. Ирииһи иһиэххин сөп. Ити ирииһи иһиэччилэр уһун үйэлээхтэр ол иһин. Ити дьоппуонустары көр, кытайдары көр, ол индиялары көр, бары ириис сииллэр. Дальше гречканы иһиэххин сөп. Дальше пшено диэххин иһиэххин сөп. Бүттэ. Дальше эти иһиэххин сөп натуральнай, балыгы иһиэххин сөп натуральнай, булт аһын иһиэххин сөп, балыгы иһиэххэ сөп. Дальше минньигэһи ханныгы да иһиэ суохтааххын. Биир да минньигэс билигин натуральнай хаалбата диэ суруйар. Наука доруобуйа туһунан итинник кэпсиир. Ол иһин уонна ити хаханаҕын үүтүн иһин этин сиэн диэн этэ сатыыбыт даҕаны ону үүт да үүт буолла дииллэр. Үүт да үүт буолбатах. Оттон уһун үйэлэниэххин баҕарбат буоллаххына эн эппиккэ дылы бензин да иһэ Тоҕоро массыынаҕа 92-лээх бензин диэн баар, 95-тээх бензин диэн баар, 66-лаах диэн бензин баар. Тоҕо эрэ ким да 66-лааҕы куппата. Ити кыһыл сыылга оҥороллор 66 лаах бензини уонна чэпчэки баһыаната. Тоҕо диэтэххэ массыынан хоторо алдьанар. Ол курдук киһин эмиэ ити ол куһаҕан үүтү истэ даҕаны хоторо өлөр буоллаҕына. Инньэ гынан аска билигин оруол бэриллиэхтээх уонна аһыыр иһиккэ. Онтон аргы иһэринин чааһыгар эттэххэ диэн аргы диэн вообще киһи доруобуйатыгар вообще туһалаабат. Онноор ити аргы настойа туһалаабат. Төрүт аска төннүөххэ диэн биһиги лекция да ааҕабыт, этэ да сатыыбыт, онно үтүөрбүт да дьон элбэх, онтон бэргээбит дьон диэн биир да киһи суох. Биэрии түмүгэр оттон Анатолий Игнатьевич олоҕун барытын көрбүт дьон быһыытынан оттон хаамыы сүрүн боппуруоспут диэххэ туох баар кырдьаҕас киһиттэн биһиги бэйэбит интэриэһиргиибит уонна биһи бэйэбит олохпутун ити курдук олорорго дьулуһабыт дии ол эбэтэр олохпутун кэмсиммэт туһугар. Анатолий Игнатьевич туох кэмсиниилээҕий? Дьэ мин быйыл 75-пин туолаары сылдьабын. Ол Чернобыль кэнниттэн итинник саас сааһыгар тиийбит киһи аҕыйах буолуо. Ол мин сүрүннээн ити кэргэним Диана Васильевна сөпкө туруорсан, эмтээн саханаҕын үүтүн булан хайаан ити уһун үйэлэнним. Мин билигин ол олорон ааспыт олохпор туох да кэмсинэрим суох. Билигин төннөн да кэлэрим буоллар син биир байыаннай буулам этэ уонна чоннук бара туруом этэ ону сөп. Онтон биир өттүнэн туран научнай өттүнэн бартым буоллар кырдык баҕар улахан ситиһиилэниэм этэ эрээри ити олох дьигинэн киһини үөрэтэр. Кэлин биһиги Анатолий Игнатьевичтаахха хостоон кэлэ сылдьыахпыт. Бүгүн буоллаҕына мин бу подкаст быһыытынан эһиэхэ саха аймахтар эһиэхэ буоллаҕына тугу таһаарыахпын баҕарбытым. Хэп радиоактивнай отходтары Чернобыльская атомнай электростанция эстибитэ Тёрден сылыгар анаан. Бу Анатолий Игнатьевич Анатолий Игнатьевич дойдубутугар экология туһугар улаханнык үлэлэспит киһи. Уонна кини курдук бу байыаннай уруккулаах, ити сир аннынааҕы дэлби тэптэриини бүттүүн салайбыт киһини тыыннаахтык кэпсэппит киһи, ол киһиттэн үөрэммит киһи соҕотох. Ол иһин буоллаҕына бүгүҥҥү биэриини истибиккитин иһин барҕа махтал. Кэлин даҕаны Анатолий Игнатьевич туһунан биэрии таххыа. Бу уһуллубут материал өссө элбэх. Уонна сайын эмиэ барыһырдьыахпыт. Көрбүккүт курдук, кини оҕолору эмиэ үөрэтэр. Бу кэмэ иһигэр учуонайдар кэлэллэр, ыалдьыттыы кэлэллэр, конференциялар, форумнар буолаллар. Кэлин да буола туралларын туһугар биһиги бигэ эрэллээхпит. Ол ону кэлэн устуохпут уонна кэлин даҕаны Анатолий Игнатьевич туһунан хаҥа сонуннары истиэхпит. Саха аймах өрүү среда күн тахха турар Кама-Хана YouTube каналыгар уонна ВКонтакте киирэн хуруттарын уонна бэйэҕит санааҕытын аллара суруйуҥ. Уонна бу санааны, бу биэриини, бу подкасты Анатолий Игнатьевич Чомчоев олоҕун билиэҕин баҕарар дьон өскөтүн баар буоллаҕына бу видеоны, бу видеоны тарҕатыҥ. Көрсүөххэ диэри.